Hramthawknak ah keimah nih Cathiang ka rel hnuah thlacamtu nih thla a kan campiak te lai. Cu dih hnu in mah le ai chang ning cio tein caan kan hmang hna lai. Thawngṭha chim a dih tikah khin keimah ka rak dir ṭhan te lai. Atu tuni caan a kan tlaihpiaktu, caan a kan hmanpiaktu hi Nazareth sang kan si lai. Nazareth sang min kan rak hmang lai i Cun keimah nih atu cu Baibal ca ka van rel hmasat lai i Baibal ca ka van rel khawh in thlacamtu nih thla kan campiak te lai. Isaiah 12nak zawn pahnihnak khan ka van rel thluahmah lai, sau nawn tein ka van rel lai. Pathian cu ka khamhtu a si. Amah cu kai bochan lai i ka thin a phang lai lo. Bawipa nih ṭhawnnak le thazaang a ka pek. Amah cu ka khamhtu a si. A ti a halmi cu tikik nih lawmhnak a pek bang khan a pek hna bangin Pathian mi cu Pathian nih a khamh hna tikah an i lawm. Thil lianngan a tuah hna caah Bawipa cu hla in thangṭhat u. Vawlei dihlak nih cu thawng cu thei hna seh. Zion i a ummi paohpaoh cu au u law hla sa u. Israel Pathian thiang sinah khua a sa. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu cu thlacamnak caan si rih lai. Kan zapi thlacam hna sih. Kan biakmi kan Pathian tuchun caan hna zong lam na kan hruai i Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa damnak na kan pek caah Bawipa kan i lawm. Bawipa tuchun caan kan i thangṭhatnak zongah Bawipa nang nih kan telpi. Kan hman dingmi caan khat hnu caan khat na Thiang Thlarau kan i sawm. Bawipa ka Pathian, nangmah nih kan umpi le lam kan hruai law tuchun caan nangmah kan i thangṭhatnak hi pumpak pakhat cio kan caah nang nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sinah lunglawm in Khamhtu Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Si ahcun kanmah le kan caan cio hmang dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Diar kho paoh kan diar hna le Bawipa thangṭhatnak hla kan rak ngai ṭhan hna lai. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a za. Thleidannak um lo. A thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A thawmi thisen sung. Sualnak kan tei cang, biaceihnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, biaceihnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, kan nunnak na si, Jesuh. Ka laksawng na si Jesuh, ka lawmhnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si. Jesuh, ka lawmhnak na si. Jesuh, ka zeizong na si. Jesuh, ka nunnak na si. Jesuh, ka laksawng na si. Jesuh, ka lawmhnak na si. Tidai bantukin ka lam a daih tik le ngaihchiatnak ti le thawh tikah ka nunnak philh in ruahchannak hmanhseh ka thlarau ka thlarau ca ka thlarau ca ka thlarau ka thlarau ca Tunu ah Jesuh thawng lawng in nun ka duh. Ka lawmnak amah lawng a si. Ka nun siseh ka thi siseh ka ṭih lo. Ka thlarau caah ca ko. Ka thlarau ca ka thlarau ka thlarau ca Ka nun a harsa na ti cia cang hmanhseh ka thlarau ka thlarau ca ṭha. Ka nun a ngaihchia na ka bang sung hmanhseh ka thlarau ka thlarau ca ṭha. Ka thlarau ca ṭha. Ka thlarau ca ṭha. Ka Bawipa nih sualnak pek piak ko seh kan dihlak chu hna lai. Si ahcun thawngthanhnak caan kan van peh ṭhan lai i a hmasa bik ah caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu a nungmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kan hmuh bantukin tu thla chung paohpaoh cu Pathian nih rian thiang ṭuantu ai thimmi hna kan pastor te vialte upat peknak conglawmhnak caan a si i nan nan umnak hmun cio in siseh pastor te sinah lunglawmhnak cakuat le an sinah lawmh biachim zong kha kan dihlak tein rak hmang rih hna usih law ti kha pakhatnak van chim ta ka duh. Pahnihnak ah nihin ah a rak kan pumhpimi khual in nan um ahcun zaangfahnak tein siavan neih bik a chung le kha siavan neih bik kha cum rih ko selaw a chung le a rak kan pumpi ti kan theih cu lawng selaw a dangdang zong kha a rak kan pumpi mi nan um ahcun zaangfahnak tein nan umnak hmun cio in rak dir ding kan sawm hna. Nan umnak te khan van kan dir piak ta law. Eh, ka lei te khin si ti. Si, kan za pei viang na si. Kan lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan khual lam zong ah nan ṭhut nan dirnak ah Pathian nih thluachuah van luhnak in pe hna seh. Nihin ah sia van nei bik zong voi tampi kan Khrihfabu ca caan a kan pek a cungah kan i lawm. Anih hi Lai mino ah cun cauk tam bik a ṭialtu pakhat kan i neihmi zong si, cathiam zong si. Fimnak lei ah Bible lei ah zik tiang in Pathian nih lam hruai seh law cawng chin lengmang seh ti kan duh. A hlei in cu lawng selaw tuten zong ah Sunday school lei CM lei ah caan a kan pek ṭhan i kan fale a kan cawnpiak i amah lawng si lo Siamah Gloria hi an si. Siamah Gloria tu cu khi te lei atu caan hman lio si i anih zong tu hi tlawmpal ah a kan ṭhial tak ding si caah ka lei zong ah a ṭhut lonak si ti kha van chim ta kan duh i zaangfahnak tein sia bik van kan dir piak ta law pei van beng piak hna usih mu. Si si kan lawm. Vai ah Farm Baptist Church ah pastor ṭuan lio mi si. Kan member tampi amah sinah atu he khua an sa thla zong hi campiak lengmang usih Bawipa nih hmang chin seh ti kan duh. Culawng si rih fawn lo kan kan nu le kan pa le vialte hna thinlung ram ah a zam lomi tampi nan um lai. A ruang cu kan ram boruak ruangah a si. Kan dirhmun tampi a har ruangah a si. Nan rian nan ṭuannak ah, nan lungretheihnak ah, nan nun a harnak ah nihin nan i pumhnak thawngin hin Pathian nih lungdaihnak he nan nunnak ah hmang hram seh ti kha kan thlacamnak a si. Bawipa nih nan dihlak ai pummi vialte siseh, live in a kan telpimi vialte zong thluachuah vanluhnak in pe hram hna seh. Zarhchiar te kan i pumhnak bulletin a kan tuahpiaktu le program a kan suaipiak zungzaltu worship committee nan dihlak cung kan i lawm. Kan pastor te upatnak kan in pek hna, nan dihlak cung kan i lawm tuk. Music in a kan hruaitu praise and worship vialte tuchun zong hla dawh in a kan hruai kan i lawm. Caan hlei nan pekmi vialte Pathian nih thluachuah in pe hna seh. AV lei ah retheitu vialte le kan naule hna vialte zong nan cungah kan i lawm. Media team vialte nan cungah kan i lawm. Rethei ngai nilin lakah security a kan ṭuanpiaktu kan u le nau vialte nan cung zong kan i lawm i deacon kan pa le nan si ah ṭhutnak na kan serpiak, na kan zohkhenhnak nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha ai telmi vialte nan cung kan i lawm. Nizan sport day tuahtu nan dihlak cungah le kan leader te nan cung zong lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim chih kan duh. Cun Pathian nih lam a kan hruai ahcun atu in December tiang ah hin ting hnih thum cu hmu kan hmuh la tiah ruahchannak kan nei. A ruang cu punghman tein a pemi hna nih nan peknak thawng le lungtho tein Bawipa ta cu Bawipa sinah kan pek la tiah nan a hngalmi hna nih nan rak peknak thawng a si i kan kan i tinhmi kan tlamtlinh ko lai. Nanmah dihlak thawng a si. Pathian nih nan rian nan ṭuannak siseh, nan ṭuan nan kawlnak kip ah thluachuah van luhnak in pe hna seh law kan miphun ca zong teirial cu um ah ko ti zong kha van chim chih kan duh. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in har a tongmi hna, umnak a nei lomi hna, khua khat ah a bu bu in ai bu a ṭhu dirmi hna vialte caah khan nizan ah thong 50 CBC Khrihfabu nih kan kuat khawh ve hna. A sunglawi taktak. Nan dihlak nih lungtho tein nan thawhnak le nan cawl nan canghnak ruang a si. Pathian tu nih sunparnak co seh law a harsami hna vialte an thinlung zong a damnak ah cang hram seh ti kha kan thlacamnak a si. Nihin ah pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi hika hmun ah Pu Cung Bawi Hu le Pi Linda Biak Ṭha Chin an i ṭhitumnak kum khat a tlin i an lunglawmhnak a si. Cu lawng si lo kan Pastor John le Pi Esther Sung i an fapa Thawng Thawng a chuah cemtuak kum li tlinnak a si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih ai ṭhiummi hna zong hmaikum tlamtling tein phanhter hna seh. Thawng Thawng le a nau le zong hmailei hmaikum nan chuah cemtuak zong lunglawm tein Pathian nih hruai hna seh ti kan duh. Cu lawng si lo pulpit pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu zarhchiar te caan a kan petu hika hmun ah Pi Len Thluai Sung le Pi Ni Vang Zing cucun hika Pi Thawng Thluai zong si le ti an dihlak cung kan i lawm. Pangpar dawh dawh a kan ṭamhpiak pengmi an cungah kan i lawm tuk. A hlei an cawk caan vialte an pekmi nubu ministry nan dihlak cung zong lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van pe, van chim chap kan duh. Khrihfabu tangka voikhat te man hmang loin mipi nih nan nan i lawmhnak nan langhter pengmi a si caah kan i lawm khun ti kha van chim chih kan duh fawn. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Kan van chim cang bantuk khan Children Ministry Crusade kan tuahnak ah Pathian thawng tlamtling tein kan i cawnpiak kho tiah thawng kan theih. Nu le pa zong volunteer mi nan um kan i lawm, mino deuh tampi zong volunteer nan i pe ti kan theih caah kan i lawm taktak. Siam Pastor Reverend Ram Mawng cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Teacher vialte nan cung zong kan i lawm. Pathian nih nan retheihnak in theihpiak hram ko hna seh ti kha kan thlacamnak si. Hmaizarh zong kan pe rih lai. High school ministry thla ni 18 in ni 20 tiang cawnpiaknak kan kan pe ṭhan lai i kan sia Van Hmung Ling nih a kan cawnpiak ve lai. Kan fale vialte lunglawm tein telpi zuam hna usih, kai thazaang rak pe hna usih, thla zong campiak hna usih tiah kan in sawm ṭhan hna. Cu laklak ah ngaihchiatnak kan tong ṭhan, kan i peh ngaingai ko. Hika in kan chungtel a simi Pu Khamh Bawi Thawng i a chuahpi a far cun Pi Hlawn Ṭial le Pi Sung Ṭial Ṭhai hna i hringtu an nu Pi Iang Vang kum 68 nih hi vawlei nunnak a kan liamtak tiah thawng kan theih. Tantakmi chungkhar vialte nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Khrihfabu nih thla zong kan in campiak hna. Bawipa nih a thuk bik a sang bik in hnemhnak in pe hram ko hna seh. Cun a ra laimi thla ni 27 in ni 30 karlak ah Reverend Enoch Pate hmang in hikan bupi ṭhanghphawknak kan nei lai i hmaizarh lei khi a si caah khan zaangfahnak tein off day rak lak cio law tampi kai kho hna usih law Pathian bia cawng hna usih. Tu lio ah Pathian nih a man ngaingaimi kan mino ṭha, evangelist ṭha, pastor ṭha pakhat a si. Thazaang chuah cio le rak ṭat cio i zuam te hna usih tiah kan in sawm hna. Cun a biapi ngaimi hmaizarh Sunday pumh dih ah scholarship CBC scholarship peknak kan tuah cang lai i atu kha a sokmi minung 76 nan si. Kan i lawm taktak. A sokmi vialte nih nan co dih lai pakhatnak ah. Cucaah cu a sokmi nangmah pumpak hrimhrim kan thlacamnak te he tuah dingmi a si caah khan pumh dih bak kan tuah lai caah khan zaangfahnak tein nangmah pumpak hrimhrim nan ra lai. Cucun na nu le na pa na van ratpi khawh hna, rawl i dumṭinak kan neih lai caah khan khate khan nan dihlak tein hohmanh pelh lo tein rak kai hrimhrim ding, a ra lomi cu pek lo ding ti zong kha kan ti pah caah khan nan dihlak tein rak rat ding kha Bawipa min in kan sawm hna. Cun a donghnak ah biapi taktakmi OFCM lei thawngthanh kan sawm hna lai i kan tuah bal lomi sunglawi taktakmi a kan tuahpi ding si caah OFCM lei kan hruaitu hna nih ṭuanvo an van laknak si lai. An cung kan i lawm. Kha vial kha kan thawngthanh khawhmi si la Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. OFCM lei in thawngthanhnak kan van nei ve lai i kan tuah bal rih lomi a voikhatnak bak CEBC nih kan tuah dingmi thil a si ruangah kan hnung zarh zongah chairman nih theih ko na tein nolh ṭhan kan van duh ve nak cu si. A ra laimi October 23 hmaizarh zarhte ni ah hman si lai cang caah khan detail deuh tein kan van thanh lai. A rauh pa zong a ruah zia kan thiam ko ti kha chim kan duhmi cu si. Hihi CEBC kan zate zanriah i hrawm ṭinak ti si le zanriah kan hrawm ṭi hna lai. Hi zeitlak i dannak ti si cun Risamai kum thar zan ah zanriah kan hrawm ko. Asinain atu kan tuah dingmi ai dannak cu tin si. Risamai kum thar zan kan tuahmi khi cu Khrihfabu pi nih tlangtlak i tuahmi khi si. Hmaizarh kan tuah dingmi tu hi cu kanmah cio te nih inn ah rawl kan van chumh hna lai. Kanmah cio te nih mehhang kan tuah hna lai. Dinhang tu kha cu a hau la lo mu. Ka hin OFCM nih kan tuah lai i meh le buh nanmah nih nan za tawk cio ei nakin chungkhar pakhat kan si ko hi. CBC Khrihfabu hi member thongthum le zahnih pi hi family pakhat kan si, chungkhar pakhat kan si, kan ti kan rawl kan hrawm ti laknak te khi laknak kha tuah kan duhmi te kha si. A sullam cem cu chungkhar pakhat kan si ko hi tinak kha tirawl kan langhter la tinak khi si. Tahchunhnak ah green tea ah utial nih amah eimi te ka van chumh ve ko lai, chihlam hna ma van tuah ko la cu a van ken la, khakha keimah nih kan ka ei piak ve la, kanmah dawn kan putmi kha cu bantuk tein van bawipa te dong kan ei piak ve la, van bawipa te kenmi kha senior nih ei ve la ti bantuk khan chungkhar pakhat kan tirawl kha kan ei piak dih hna la. Haileng kan hrawm, darkeu kan hrawm, dinhang kan hrawm, hmatak sum tiang kan hrawm tinak kha hmaizarh hi pumkhat kan sinak, family pakhat bak kan si ko, chungkhar pakhat bak kan si ko ti kha langhter kan duh ruang te ah tirawl hrawmnak kan tuahnak te si. Cucaah cun a voikhatnak kan si bantuk te hin kan ṭanrual a hau. Nan van put ṭung lo ah khan cun kan program vialte ai rawk ding a si. Cucaah cun nan put hrimhrim bak kha a hau. Ka hin kanmah atu ah OFCM rianṭuantu pawl hi 48 kan si le 48 ning te innka ta kan cawk hna lai i cazin zong kan lak bak la kan timi si tutan hi. Le cucaah cun pakhat hmanh bau lo te rimrim hin tirawl kha nan van i ken la timi te kha than kan van duhmi te cu si. Kan meh kan ti kan rawl kha i hrawm hna sih ti langhternak ah a chan kan tuah chan kha si ti kha langhter kan duh. Pahnihnak, ka hin rawl einak cabuai kha kan siam cia dih lai i number kan pek lai. Number kan pek lai i chungkhar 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 kha kan ṭhutter hna lai i tahchunhnak ah Savante chungkhar le Bethsaida chungkhar hna kha tong te la. Ka tlumtla tein bia nan ruah hna la, capo kan sai pah hna la. American sinak nih a kan tei tuk cang i kan thawh ip tuk, kan thaw zong kan chuah bak hna la kan timi khi si. Le cabuai pakhat ah khan chungkhar pahnih pathum maw kan ṭhutter hna lai i te khat te khan biasawng kan tlorh hna lai, kan tha kan damh hna lai, kan thaw kan chuah hna la ti kha cucu kan duhnak bik si fawn. Cun khalawng si loin kan van peh dingmi cu rawl ei ding kan van dih hnu kan zeidah kan tuah lai ti si cun hlasaknak in Pathian thangṭhatnak kan nei hna lai. Atu ah kan member kan tam ve bantukin aw ṭha tampi kan um cang. Nan hngalh lomi hika caan ting rih lomi aw ṭha tam tuk kan nei hna. Cu pawl cu hla kan sa hna lai. Kan ruahmi cu OFCM minung 12 nih kan tuakmi cu tutan hi cu ropui deuh si ko seh, hlasa zong hi Indiana chung i a thiamthiam thim bak hna seh kan ti. Le van chuahpi cio u law minung pahra an thim hna si kan ti. Indiana vialte ummi hlasak thiam pawl he amak tuk ka timi cu kan van chuahpi cio le minung pahra kan van lak hna le kanmah member lawng te rak si cu amak khawh ning hi. Oh, kan van chuahpi kan van chuahpi le kan van zet hna le minung pahra kan thim hna le kanmah member lawng te si hoi. Khrihfabu dang kha hlei kan hlei an kal hoi thim awk an ṭha hoi ti lo. Le hlasatu zong hi kanmah member lawng te an si lai. Hika hla lei ah siangpahrang ṭuanmi Pu Ci Lian te ti bantuk, Esther te ti bantuk zong an chuak dih lai. Cun caan ting rih lomi aw ṭhami Pu Ci Lian te tluk hrawnghrang an tam tuk an tam tuk cang. Cu pawl vialte zong cu thiah an sei i biatak tein ka nih kan cian pah fawn hna lai. Khi zan khi cu kan za tein kan cian la kan timi si saknak kan mu. Cucaah cun kha zong kha thanh ka van duhmi te cu si. Ringawn tumtu zong hi atu lio ah kanmah kan kan Khrihfabu hi ben one ben two ti kan um hi aw ben two pawl tu lio hi kan bochan tukmi hna nithum zan pumh a tuitertu hi ben two pawl an si. Cu pawl cu kan hlan hna OFCM nih kan hlan hna thong nga te nan ti le thong nga te kan hlan hna. Cu hna pawl nih cun tui taktak in kan ṭhuat piak lai i annih hi vei in si cu nun bak in hla sa i nun bak in caan hmangmi si tikah khan kha hna pawl kha khi zan kan hlan hna i amah nih tui kho taktak in caan zong an kan hman piak la ti kha kan van chim duhmi cu si. Aho hmanh zo man lo man lu man ticket kan la hna la lo. A dong tiang a tangmi tu laksawng kan pek te hna la. Oh kha kha kan timh ning te si. Zei kan ti hnga thla hi kan timhtuahnak vialte hi a siam tlinter tu cu mipi nan si. Ka hin OFCM nih cabuai kan rak hun dih lai, rawl chiahnak kan chiah lai. Zanlei pali khan rawl kha put khawh cang lai. Pali nan van put lai mi hang kan ṭhen kan ṭhen kan ṭhen lai i paruk in rawl ei kan thok lai. Vai tiang pariat tiang parian bak khan atu ka timi vialte khal hlasaknak vialte kan van kan van pe lai i zan pahra kan ngol te lai. Cucaah ka chim voi hra nolh ṭhan dih ning kan ot ka si ve bantukin kan mualpho sual nak hnga lo chungkhar kan zate nih tirawl te van ken in hi hmaizarh ni 23 zarhte zan kha hika rat cio ding kan sawm hna. Chimh ngaimi vialte Bawipa nih cawn pe ko hna seh. Hlasatu kai ding kan sawm hna. Zapi te dir hna usih. Lungchung. hnga ding cu Johan thawngṭha dal khatnak cang khat in cang 18 tiang si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi kan rel hna lai i a dongh tikah Bawipa thlacamnak in kan donghter te lai. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cun bia thawng in cun a ser i bia thawng Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muinak cu khan zeitikhmanh ah a mit bal lo. Pathian nih a lamkaltu Johan kha a run thlah i Johan nih cun mi kha ceunak kong cu a chimh hna. Mi vialte nih cu kong cu an theih i an zumh nakhnga annih chim awk i a rat cu a si. Amah cu ceunak cu a si lo, ceunak kong chim i a rami tu kha a si. Ceunak taktak cu vawlei cungah a ra i mi vialte a ceutu ceunak kha a si. Cu caan cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu an rak hngalh lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciahciah nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlang i an rak zum i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ningin a si lo, vawlei cung i hrinsor hrim in a si lo, Pathian hrimhrim kha an Pa cu a si. Bia cu minung kha aa cang i kan lakah khua a run sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pathian Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Johan nih amah kong cu a rak chim i, Amah cu ka hnu in a rami a si, sihmanhsehlaw ka chuah hlan i a rak um cangmi a si caah keimah nakin a ngan deuh tiah a rak in chimmi hna kha amah hi a si tiah a auh. A liannganmi vel cu thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. Pathian khan a kan pek. Sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan a ra. Ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi kha a hngalhter hna. Cu Fapa cu Pathian Fapa ngeihchun a Pa ṭang cung i aa puammi kha a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak um cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu hmasa bik ah Bawipa mi thangṭhat um ko seh. Kan cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i tuni kan zoh dingmi hi zumtu innchungkhar ah pale rian timi kong kha si lai. Okay, Bible ca Efesa panga 25 nak te khi val hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. I innchungkhar zumtu innchungkhar ah pale rian timi hi van chim ding ah hin tampi um i siri tein chim ding ah khin a saupi ding khi si. Sihmanhsehlaw tuni ah hin phunthum te lawng van langhter ka duh. Cucu pale rian pakhatnak ah cun Pathian lawnglawng a biak lai pakhat, pahnihnak ah a nupi dawt lai, a pathumnak ah innchungkhar hruai lai. A dang tampi um lai ti hi pathum te lawng hi kan van langhter lai i kan van kal hlan ah Mirang ca a rel khomi pa le kan si si ahcun hi cauk pathum te hi a rel khawh i zuam hna usih. Cun kan nu le zong nih kan pasal le kha Mirang ca rel khomi an si si ah khan cun hi cauk pathum hi rel ding hrimhrim zong in rak fial hna u law hi cauk pathum an rel hnu ahcun zeilo ah innchungkhar nupi le he pehtlaihnak ah fale he pehtlaihnak zongah hlawknak tampi an hmu lai i an nunnak ah thlennak ti lai cu te kha zong kha an hmuh hrimhrim lai timi kha hika hin va chim ka duh. Hi cauk pathum hi a ṭha bakmi si. Pakhatnak ah Pathian lawng a biak lai. Ya zumtu innchungkhar ah cun pa bik nih Pathian lawng a biak ni lo cu zeidah a biak lai ti kha biahal awk khi a um kho taktakmi khi si ko. Sihmanhsehlaw zumtu innchungkhar zongah kan i theih lo kar tein siasal a bia khomi kan rak si. Nitite kan nunnak ah zingka kan thawhka tiah zeidah kan zoh hmasa bik, zan kan ih lai ah zeidah kan ruah bik, hi zeilo ah 24 hour chungah hin kan thinlung kha zeidah a lak bik, kha kan thinlung hmunhma a la bikmi kha kan Pathian cu si i cu kan theih lo kar tiah khan siasal a bia peng khomi kan rak si. Cucaah Efesa zeilo ah khan panga chungah khan thlarau in khat u timi kha a kan fialnak a si. Cucaah Pathian kan bia kan ti lio ah pal pa bik hna siasal a bia khomi zong kan rak si ve caah hin hihi Pathian biak timi kha biapi bik ah ka rian ngan bik, kan rian ngan bik timi kha kan theih i cucu nitin tein kan ralrin peng hau. Khakha kan theih lo si si ahcun kanmah nih cun siasal ah Pathian pe kan biak ko cu tiah kan rak ti lio ah a kan hmutu cu kan fale kan nupi le an rak si tikah mah khakha kanmah nih kan tuahmi kha kan fale zong nih a kan zulh ve te ko lai. Cucaah hite hi kan rian ngan bik si timi te kha pale nih kan zapi te nih theih khawh van i zuam hna usih kha van chim ka duh. Kan rian ngan bik si pakhatnak. Pahnihnak ah nupi le dawt ding. Johan 3:16 ah khin Pathian nih vawlei kha a dawt tiah dawt biafang khi a hman. Cun Johan kuat khatnak a ngan pahnih a mi hlei nga khin dawt timi kha a hman ṭhan, love ve a hman i khi love pahnih khi ai dangmi a si. Le Greek caah Biakam Thar hi Greek holh in Greek ca in ṭialmi a si caah Greek nih cun dawtnak hi phunthum in fiang tein an nei i pakhatnak hi eros ti si. Cucu feeling do in desire do in a kalmi si i hi eros timi dawtnak hi Biakam Thar nih zeitik hmanh ah a hmang bal lo. Biakam Hlun ah khan cun um kho men. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah cun hi eros timi kam khala chim ahcun eros timi cu selfish love ti si i mah zawn lawng ai ruatmi, mah ṭhatnak ca ding ah cun midang kha midang mi an va temtuar le midang an va tluk le midang an rilh zong kha zei pawi lem loin mah ṭhatnak si sia khan cun zei paoh kha hui dih i khamutuk zawn ruah khamutuk dawtnak kha si. Pahnihnak cu filio ti si i hihi cu innchungkhar i dawtnak, nu le va i dawtnak, u le nau i dawtnak, hawi le kom i dawtnak deuh si. Le filio timi dawtnak hi Biakam Thar nih tlawmpal te lawng hman, tampi hmang lo. Pathumnak cu agape ti si. Agape ti si i sacrificial love ti si i Jesuh Khrih nih a van sunparnak kaltak in hi vawlei ah ra i Calvary vailam ah a nunnak a pek i cu a nunnak a pek thawngin mi zapi nih hlawknak kan hmuhmi kha agape love timi cu si. Cucaah cun Bible ca nih hin hi agape love in pasal le kha nan nupi le daw hna u timi kha a kan fialmi si. Le dawt a ti tikah hin hi pahnih hi a chim duhmi si loin mah duhnak kaltak in kan dawt dingmi kan nupi le an herhmi an duhmi tu kha zulh deuh in dawt ding kha Bible ca nih a kan fialmi kha si. Le cucaah zalo khi Johan pathum 16 Rom panga panga tu pawl cun Korin 13 chung kuat khat 13 chung i dawtnak an timi kha khi agape love agape dawtnak khi si. Cu bantuk dawtnak cun pasal le kha pasal le nih nupi le kha dawt ding in a kan fialmi si. Le minung le minung karlak ah dawtnak a ngan bikmi cu dawt kan rian ngan bikmi cu pasal le nih kha nupi le kha dawt kha rak si. Le cucu ahcun Khrih nih cun dah dawtnak a langhter ka rel ti lo a caan a sau caah maka Bible ca cu caang chung kan zoh tikah cu dawtnak cu Khrih nih a tuah hmasa peng. Pathian nih hin kanmah nih kan dawt khawh hlan ah zel keimah nih ka tuahpiak hmasa hna la ka tuahpiak hmasa hna lo ahcun an ka daw khawh lo ti kha Pathian nih a theih caah Pathian nih zeizong vialte kha amah nih a thawk hmasa peng. Khrih nih khan a thawk hmasa peng. Cu ve bantukin pasal le hna zong nih ka nupi nih mah hi a ka tuahpiak lawngah mah hi a ka tipiak lawngah ka dawt lai ka dawt deuh lai ti si loin ka nupi nih a ka tuahpiak zong tuahpiak lo zongah dawt ding cu Bible ca nih nawl a ka pekmi command a si caah ka dawt hrimhrim hau. Ka duhnak zong ka kaltak lai, ka fuammi zong ka kaltak lai i ai nuamhnak ding si si ahcun, a duhnak a tlinnak ding si si ahcun ka dawt hrimhrim lai. Zei ruangah Bible ca nih a ka fialmi si. Bible ca nih fialmi cu Pathian nih a ka fialmi si caah cu Pathian nih a ka fialmi cu ka tuah lai timi kha pa le kan rian ngan bik cu si. Le culo nu le pa zong nih nan theih lai i inn ah kan pasal le nih a kan daw maw lo timi cu kan nu le nih nan i thei dih lai. Cucaah challenge challenge zong ka tuah hna u law dawtnak timi cu Jesuh Khrih nih a nunnak pek dingah Khrihfabu kha a dawt bantukin hi bantukin dawh na ka dawt ve ding si timi kha nupi le zong nih pasal le kha challenge kan tuah hna hau. Cucun kan rian pathumnak ah pa le dirhmun in kan rian pathumnak ah kan chungkhar kha kan hruai hna bak hau. Ka hruai ti tikah hin a van har ngaimi cu atu san i kan chim sisi ahcun hruai timi cu minung pakhat nih minung dang kha nawl va pek le va uk kha vawlei lei kan chim ah khan cun a si. Sihmanhsehlaw Bible ning in hruai timi kha kan zoh tikah takhan rak si ve hoi lo. Mathai pakul 20 in 28 cun Johan 13 pakhat in 15 kan zoh tikah khin Mathai 20 chungah cun Bible ning in i hruai i hruai kha cu midang duhnak kha zeidah a si timi kha ruat bu tein kar hlanpi kha si i cucun zumtu innchungkhar ah hruaitu cu sal lungput a neimi si lai ti kha si hoi. Kamkhat lei ah hruaitu le si hoi. Kha hruaitu nih khan sal lungput nei ding kha si hoi tikah a har bakmi si. Le cucaah zumtu innchungkhar ah hruaitu kan si ko na tein mah kan rian kha kan tlolh lengmang, kan rian kha kan kheng kho bal tawn lo. Le van in hal van in hal hna van in hal hna ning law innchungkhar ah pumhnak nan nei cio lai. Pumhnak nan neih tikah pa le nih maw nan hruai, ma nu le nan hruai. A caan caan ah pa nih hruai, nu nih hruai ti kha cu a va ṭha ve ko na tein pa le nih mah rian si mah rian si ko na tein ṭuan duh loin nu le bang hna kha nu le lawngte kha innchungkhar pumhnak ah nan hruaiter peng hna si si ahcun cucu Pathian nih an pekmi hna rian kha zei rel lo si. Cucun a kan pa cu hruai kho mi si lo, a kan hruai kho lo, kham tuk zong kha an rak um ve ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw kham tuk ah khan nu le hna nih kan i timh dingmi cu kan pa hi atu ahcun innchungkhar a kan hruai kho rih lo, pumnak zong ah a kan hruai kho rih lo, thla zong a kan campi kho rih lo, Bible ca zong a kan relpi kho rih lo, a poi lo. Sihmanhsehlaw tu hnu kum hnih ahcun amah hi pa dirhmun a dir lai i innchungkhar pumnak ah a kan hruai lai, Bible ca kan relpi le thla kan campi lai. Kham tuk khan timhtuahnak kan rak neih hau. A kan hruai kho lo kan ti i daithlang i kan um peng si si ahcun zeitik hmanh ah kan hruai lai lo. Kha zeitik hmanh ah kan pale nih innchungkhar ah pumhnak te pawl a kan hruai lo si si ahcun Pathian nih a pekmi rian kha a daithlanh bak si. Pathian nih a pekmi a rian kha a ṭuan lo si si ahcun cu innchungkhar ngandam ding ca har ngaingai lai. La cucaah kan rian kha hruai zong kha ai tel caah khan kha kan hruai hna bu ah khan duh paoh hruai si loin sal lungput tein pasal le hna nih nupi le kha kan hruai hna a herh. Cucun Jesuh Khrih nih hin sining pathum voikhat te a kemh khawh i prophet le tlangbawi le siangpahrang ti si. Biakam Hlun khi zoh u law David, siang, David kha siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw tlangbawi le prophet sinak kha a kemh lo. Siangpahrang a ṭuan lio ah tlangbawi an rak um, prophet an rak um. Khi pathum khi minung pakhat nih kemh khawh a ngah lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun khi pathum khi a kemh. Prophet zong si, tlangbawi zong si, siangpahrang zong si. Kha title pathum kha pa le zong hi pek ve kan si. Kan i chungkhar caah prophet kan si, tlangbawi kan si, siangpahrang kan si. Prophet nih zeidah tuah? Prophet nih cun mipi kha Pathian Pathian caah mipi kha mipi sinah khan Pathian kha a aiawh. Pathian nih bia a chimmi kha prophet nih cun cu mipi sinah cun a chim. Le innchungkhar ah pale cu Pathian nih prophet title kha pekmi pek ve kan si caah Pathian bia kha kan innchungkhar sinah kan chim ve hau. Pahnihnak, tlangbawi. Tlangbawi nih cun Pathian sinah mipi kha aiawh. Mipi an sualnak, an palhnak, an dinfel lonak kha Pathian sinah ngaihthiam hal. Cu ve bantukin kannih zong hi pale zong hi tlangbawi rian khinh kha kan si ve i Pathian sinah kan innchungkhar kha kan aiawh ve. Kan innchungkhar ah kan nupi le kan fale an sualnak an palhnak hna kha Pathian sinah nitin tein zanchiar tein Job bantukin thla a campiaktu ding Pathian sinah ngaihthiam a halpiaktu ding kan si. Cun siangpahrang siangpahrang ding siangpahrang fel nih cun a ram kha ṭha tein dingfel tein um khawhnak ca ding ah cun ṭha tein a hruai bantukin kan innchungkhar zong ngandam seh, tluang seh, ṭha seh ti kan duh si si ah khan cun khi siangpahrang dirhmun pakhat bantukin kan innchungkhar kha pale nih ṭha tein kan hruai hna herh. Le kan rian kha innchungkhar dirhmun zumtu pakhat dirhmun in pale nih kan rian kha kan ṭuan lo si si ahcun cu kan innchungkhar cu huansam tete in rawk thluahmah ko lai. Cucaah pale cu kan innchungkhar ah hin thlarau lei hruaitu si dingah Pathian nih pa vialte mu chiti thuh dihmi kan si i cucun kan innchungkhar hrui dingah kannih cu prophet le tlangbawi le siangpahrang bantukin zeilo kan nupi le kan innchungkhar le hruai dingah Pathian nih auhmi chiti thuhmi kan si. Cucaah innchungkhar ah hruaitu a lu bik kan si bantukin pale hna nih kan rian bik cu kan innchungkhar ah fa pathum kan neih ah pali kan neih ah panga kan neih ah kan innchungkhar ah thlarau lei ah zeidah an lawh timi kha pa nih pale nih theih dingin a rian ngan bik cu si. Ka fanu hi Pathian thei maw? Ka fapa hi Pathian thei maw? Ka fanu hi a hrin ṭhan cang maw? Hrin ṭhan rih lo. Kha bantuk kha theih khawh ding kha pale nih cun ai zuam piak ding si i cun kan fale karlak zongah an i pehtlaihnak hi a ngandammi si maw si lo timi zong kha pa bik nih cun a zoh peng ding si. Mah kha daithlan awk a ṭha lo. Cucun ka tu khan pa le cu Pathian nih hruaitu dirhmun in ording pekmi kan si caah khin kan tuah hrimhrim haumi si. A kan nu nangmah nih tuah ko, kan nu nangmah nih ti ko timi kha a ngah lo. Pathian nih a kan pekmi rian cu kan duh zong duh lo zongah kan tuah hrimhrim hau. Le atu ah kan theih bantukin cawnnak tampi a um i cucun vawlei lei a kalmi hna zong nih zeilo kha innchungkhar ah nu zong cu hruaitu kan si ve ko tiin khati Pathian nih ṭuanvo a pekmi kha duh lem loin khi kapkhal chim ahcun feminism dawh in van kal si si ah khan cun nu zong nih kan ti khawh ve ko, kan hruai khawh ve ko, kan tuah khawh ve ko timi kha um tikah pa Pathian nih a pekmi pa rian kha nu nih an van lak thluahmah. Khamatuk sual khamatuk a si sual si si khan cun kan innchungkhar ah harmony tein a kal khawh lonak ca dingah Satan nih rianṭuan timi kha direct in kan theih colh hau. Zei ruangah Satan nih Eve kha a tukforh tikah zeitindah a tukforh? Pathian nih a chim taktak maw? Mah kha si ko. Pa le cu Pathian nih innchungkhar hruai dingah a lu bik ah hruaitu a pekmi kan si i khakha atu zongah um cuahmahmi cu cucu Pathian nih a chim taktak maw timi kha si ko. Le cucaah Pathian nih a chimmi kha lunghrin lo tein pa le nih ṭuanvo kan lak i kan innchungkhar kha kan hruai hna hau. Atu ka chim kan kan hruai khawh hna lo zongah atu kum khat kum hnih ahcun hruai kho dingin pa le zong nih timhtuahnak kan nei i nupi le zong nih kan pasal le kha kham tu hruai kho si dingin kan dirkamh hna kha a hau. Cucaah kan rian kha ahohmanh tlawt lo tein Pathian nih a kan pekmi si caah zeilo a lianngan tukmi si i a sunglawi tukmi si. Cucaah kha kan rian kha ahohmanh daithlang lo tein zeilo ṭuan khawh zulh khawh zuam a simi kha man chim ka duh i mah khi kai palh sual zumtu ti si lai. Hmaizarh kha zumtu innchungkhar ah nu le rian ti si lai i kan chim khawhmi a ṭhami Bawipa nih kan zapi za thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan zaangfah i kan Khrihfabu a ro pathum kan hmai ah a hon chuahpi ṭhan hna i Hmung Luai Lian le Daisy Sui Hlawn Iang le Emma Biak Ṭha Mawi kha zaangfahnak tein nan um a si si ahcun cunglei ah rak kai ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Cun pastor te zong kha tu ning ahcun kan fale kha zapi van tongh kha kan sia rem deuh lo caah khan keimah lawng nih khon tuah ko lai ti zong kha van chim ta ka duh i zaangfahnak tein Hmung Luai Lian nu le pa cun Hmung Luai Lian Daisy Sui Hlawn Iang le nu le pa Emma Biak Ṭha Mawi le nu le pa kha cunglei ah mah cun rak kai ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Hika hi Emma Biak Ṭha Mawi a nu le pa Samuel Van Duh Tling le Peter Khun Ṭial he keimah nih Sunday school ka rak chimmi hna an si. Sunday school teacher zong an pahnih tein saupi ṭuan ṭimi an si. Kan Khrihfabu ah zohchunh awk tlak taktak an si. Cun hika cun Hmung Lui Lian nu le pa zong he si an kai ṭi te kan si hna i tuni ka ca sunglawi khun in ka van thei. I siah cun Cathiang ka rel lai. Thiang ka rel dih khawh in tlawmpal te chimh forhfialnak kan neih lai. Cucun thlacam ah khan kan zapi tein dir ding kan sawm te hna lai i kan fale caah thluachuah kan hal ṭi te hna lai. Keimah tu nih donghnak ka tuah te ko lai. Nan lungchung kan rak campiak te ko hna u law cucun certificate ka pek te hna lai ka te khan kan caan hman ding si lai ti kha van chim ta ka duh. Cathiang kai thimmi Salm 139 15 le 16 nak kha si. Ka pum hi nang caah cun khuaruahhar awk a si lo. Zeitindah a thli tein muisam ka hun ken le ka nu pawchung ah zeitindah ka hung ṭhan ti kha nang na caah cun khuaruahhar a si lo. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang. Cathiang thluachuah kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian nih hi kan fanu le kan fapa le hi an nu pachum i an rak i sem hlan in siseh, an i sem cuahmah in siseh, nihin ni kan hmai an rat tiang le Bawipa nih nunnak a hrawm hna tiang khi Pathian nih a theih dih cangmi hna kan fale an si. Hi hna chungkhar chungin chuak ding zong Bawipa nih tinhmi hna an si. Hi Khrihfabu ah um ding zong Bawipa nih tinhmi hna an si. Salm caṭialtu pa nih Bawipa nih rak ka hngalh dih cikcek cang tiah a timi kha tuchun i kan fanu le kan fapa le cung zong ah hin ai telmi si. Bawipa nih a hngalhmi hna kan fanu le kan fapa le an si ti kha hika zawn ah hon chim ta ka duh i nu le pa lila zong zeitindah kan fale an ṭhannak dingah kan bawmh hna ti tiang zong khi amah Pathian lila nih a kan bawmhmi kan si ko i hi kan fale te an ṭhannak lila zong hi Bawipa nih lam a sialpiak hna lai i Bawipa sunparnak ca amah lila nih a hman ko hna lai ti khi hika cun Cathiang he pehtlai in tlawmpal te thazaang van pek ta ka duhmi si. A si ahcun kan zapi tein a dir khom paoh kan dir lai i keimah nih thlacamnak ka hon neih lai i cun certificate peknak ka neih te lai. A dir khom paoh dir hna usih. Thla ka cam lai keimah nih. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl ngeitu le dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nihin chun Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi ah zumtu vialte hna hmunkhat te ah i pum i pum lengmang u tiah na kan timi kha Bawipa zumtu mi tampi na hmai a ra in nangmah thangṭhatnak caan kan ngei. Cu chungah a hlei in thluachuah ro Bawipa na kan pekmi Hmung Luai Lian siseh, Daisy Sui Hlawn Iang siseh, Emma Biak Ṭha Mawi siseh, an pathum tein Bawipa nu le pa hna nih zumtu hna hmai ah an chuahpi hna i na sinah Bawipa thlaza campiak in thluachuah halpiak dingin an rak rapi khawh hna caah Bawipa na cung kan i lawm i hi fanu le hna fapa le hna Bawipa a sersiamtu nangmah na cung zong hrimhrim ah kan i lawm i Hi kan fanu le kan fapa le hna hi Bawipa nangmah nih na hngalh dih cangmi hna an si i Bawipa an nunnak ah Bawipa nangmah nih timh ciami na neih dihmi lawngte an si. Bawipa kan hna a ngam ko. Hi kan fale te hna hi Bawipa an taksa a ṭhannak ah Bawipa nangmah nih umpi hna. An thinlung ruahnak a ṭhannak ah Bawipa nangmah nih umpi hna. An thlarau zong ca zongah Bawipa a caan a zat tikah nangmah dawtnak tuante ah a hngalmi fanu fapa an sinak lai zong an ca thla ka campiak hna i nangmah nih na tinhpiakmi lamthluan chungah keh vorhpial lo tein Bawipa an thih tiang nangmah sunparnak ca a nungmi fanu fapa an si khawh nakhnga an pathum in Bawipa nangmah kut thiang kan in chanh. Nangmah nih kilveng ko hna. Nu le pa nih na sinah thla an rak cam lengmang mi a si. Nihin ah an muihmai kan hmuh hna i Bawipa an nun chung vialte zeitik hmanh ah kaltak hram sawh hna hlah law Fapa Jesuh Khrih zong kha hi vawleicung rak nun tikah taksa thinlung thlarau in nikhat hnu nikhat a ṭhang i nangmah hmai le minung hmai mithmai ṭha hmuh bantukin hi kan fanu le kan fapa le hna zong hi nangmah hmai ah Bawipa taksa in ṭhannak ah thinlung thlarau in ṭhannak ah nangmah hmai le minung hmai mithmai ṭha hmumi fanu fapa an sinak lai an cah thla ka cam. Cu lawng si lo Bawipa, nu le pa hna ṭuanvo nganpi na pekmi hna zong hi zeitik hmanh ah an philh sual nakhnga lo an cah thla ka cam. Pa le hna nih hi an fanu le an fapa le caah hin pa ṭha bik dirhmun an dir khawh nakhnga an nuncan an ziaza an hmurka an leidang in Bawipa pa ṭha bik an si khawh nakhnga pa le hna zong Bawipa nangmah nih thuam rih ko hna. Nu le hna zong Bawipa an fale caah a thlummi nu, an fale caah zohchunhmi nu an si khawh nakhnga kan nu le hna zong Bawipa nangmah nih thuam ko hna. An fale caah a herhmi vialte ti le rawl Bawipa thilri zeizong vialte an zohkhenhnak ah ngandamnak zong pe hna law ṭhawnnak zong pe hna law fimnak zong pe ko hna ti an cah thla ka cam. An nupa tein hi an fale ṭhannak ah a ṭha bikmi le ṭuanvo ngan bik na pekmi hna an si kha zeitik hmanh ah philhter hna hlah. Bawipa cu lawng silo Khrihfabu zong hi cu nu le pa le hna nih fale an ṭhanternak hna ah bawmchantu ṭha bik ah na kan chiahmi kan si kan philhter hlah law hi Khrihfabu zong hi Bawipa hi kan fale te an ṭhannak ah cawnpiaknak in siseh nuncan ziaza in siseh dawtnak in siseh Bawipa a phunkip in hi kan fale ṭhannak ah a ṭha bikmi Khrihfabu nangmah nih kan siter ko. Kan i lawm tuk Bawipa. Hi nu le pa le hna nih Bawipa hi fale hna an rak chuahpimi hi chuahpi sawhmi men si loin nangmah sin thluachuah hal duh ah le Khrihfabu sin Bawipa thluachuah hal duh a si bantukin cu thluachuah cu Bawipa nangmah na pek hrimhrim hna lai i hi kan fale hna nunnak hi chungkhar hna nunnak ah na thluachuah le zan kan hmuh chinchin lai caah min thiang kan thangṭhat. Kan i lawm tuk tiah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak hla satu ding kha rak chuak cia ko law. Thla kan cam hna lai. Dawtnak i a khatmi kan Pathian, tuchun caan ah na dawtnak le na zaangfahnak thawngin nangmah thangṭhat khawhnak caanṭha na kan pek caah hmaisa na min thiang kan in thangṭhat. Cu lawng a za rih lo. Thluachuah na kan pekmi lakin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, mi harsa caah siseh, thawhlawm in siseh na sin kan rak putmi hi nang nih thluachuahnak kan pekpiak ko sawh tiin a kan khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Ka van sak ding hi Catuan Lallian ti si lai le Mizo Mizo hla in si lai. He khuavel ka zin na ra Thlaler zau le ram pilril tuinai reng om lo na hmun thihna ten thla an zarna hlun lo tur hnuchon rama a chau ṭhin aw ka hring nun hi ka velin thimin min bawm nunnak kong ka chui thiam lo Catuan lal lian aw lo hnai la i hmel mawi min hmuh ti ro kei rethei chau le saruak hian i khongaihnak ka ron dil min hnar su aw ka lal ka lal duh aw i ong heng in min pom la min hum him in min muan ro. Aw ka lal aw ka lal nun ne beiseina thar min siamtu famkimna kong ral muanga nitinin aw min hruai la he khawvel thlaler ah hian hmangaitu reng nei lovin Maria ken ka tham ve la aw Isu min chandam ro Catuan lal lian aw lo hnai la i hmel mawi min hmuh ti ro kei rethei chau le saruak hian i khongaihnak ka ron dil min hnar su aw ka lal ka lal duh aw i om heng in min pom la min hum him in min muan ro. Aw ka lal aw ka lal nun ne beiseina thar min siamtu famkimna kong ral muanga nitinin aw min hruai la he khawvel thlaler ah hian hmangaitu reng nei lovin Maria ten ka tham ve la aw Isu min chandam ro Catuan lal lian aw lo hnai la i hmel mawi min hmuh ti ro kei rethei chau le saruak hian i khongaihnak ka ron dil min hnar su aw ka lal ka lal duh aw i om heng in min pom la min hum him in min muan ro ka lal Isu lo hnai la i hmel min bu ti ro kei rethei chau le saruak hian i khongaihnak ka ron dil min hnar su aw ka lal ka lal duh aw i om heng in min pom la min hum him in min muan ro min hum him in min muan ro. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Kan thla camnak kan ngaihpiak Bawipa. Nangmah nangmah. Thlacam hna sih. Kan nunnak ngeitu Jehovah kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si zungzal ko seh. Nangmah nih lam na kan hruai i zarkhat chung na fale hna kan nunnak ah Bawipa kan cawl kan canghnak le kar kan hlannak cio ah lam na kan hruai i nihin ni caan nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna na kan hrawmh ṭhan caah na cungah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tuchun caan ah kanmah Khrihfabu lawng si loin online in kan telpi mi vialte hna cung zongah kan i lawm. Khualtlawng lamdit pa in Bawipa kan sinah a kan pumpi mi cung zongah kan i lawm i cu bantuk ṭhiamṭhiam in CM camp ruangah kan biakmi kan Pathian cawnpiak ah rak rami kan saya sayama te hna zong kan sinah in kan telpi. Bawipa kan i lawm hringhran. Khrihfabu chungtel hna zong a si kho paoh hika hmun ah rak ra in nangmah thangṭhatnak hmun ah kan ra. Bawipa na cungah kan i lawm. A rami vialte hna taksa thinlung thlarau ram ah nangmah sin thazaang thar kan laknak ah cang ve selaw kan sualnak Bawipa nangmah nih kan ngaithiam. A derthawmmi vialte na ṭhawnnak kan hmuhnak ah cang seh. Tisa dermi nih ṭhawnnak kan hmuhnak zongah can i lungthin ah Bawipa zawzammi vialte derthawmmi ngaihchiami vialte hna zong thazaang kan laknak ah cang selaw thlarau lei zongah Bawipa thazaang kan laknak ah cang selaw nangmah he Bawipa thuk chin in kan i pehtlaihnak le nangmah sin Bawipa kan biakmi kan Pathian thazaang kan ngah i cuticun sunpar le ngannak kan in pek i thangṭhatnak vialte nangmah ta a si kannih vialte ca zongah hlawknak a kan pekmi nangmah thangṭhatnak hrimhrim si khawh nakhnga Thiang Thlarau pumpak in kan nunnak cio ah a herh ning nang nih rian ṭuan law thluachuahnak kan pe ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo ni ni caan ah lunglawmhnak chim kan duh ṭhanmi um kan Pathian hika nangmah thangṭhatnak hmun te ah tiah Bawipa nangmah thangṭhatnak ah tiah Bawipa pangpar tete zarhchiar tein chuahcam tuak caah siseh ṭhitum camtuak lumlawmhnak caah siseh a ruang a dangdang ruang tampi ruangah hika hmun thiang ah chaw le va ngeihchun te Bawipa caah tiah a rak pe i a rak kan hlutu vialte hna an ca zongah thla kan cam i a biakinn tu zar i a kan hlutu hna ca zongah thla kan campiak hna. Kan Pathian hi vialte hi na hmaika an rak putmi na sinin lunglawmhnak rai an thawinak si. Nangmah nih cohlang hna law anmah le nitlak ning cio in chuahcam tuak anmah le chuahcam tuak ka si ning in ṭhitum camtuak anmah le ṭhitum camtuak ning in thluachuah van luhnak kan pek piak ko hna tiah an cah thla kan cam piak hna. Rethei ngai in ṭuanvo kan lak piaktu an kan tawrel piaktu hna cung zongah na thluachuah van luhnak tlung ko seh tiah Bawipa thla kan cam piak ve hna. Kan biakmi kan Pathian nihin ni caan ah hi Bawipa na Khrihfabu na kan na kan dawt na kan zaangfah i tukum sungah ting 20 le ting ruk Bawipa tu ni ah Bawipa tim kan i timhmi a si. Cu zong cu nihin ni tiang ah kan i timhmi leng tiang in nangmah na kan pekmi na chawva Bawipa ta si ti thei in Bawipa nihin ni tiang biakinn ah an rak put hna i kan rak put hna i kan biakmi kan Pathian cuticun Bawipa tlamtling tein Bawipa tukum dih hlan hrimhrim zongah hi zat hi kan hmuh hrimhrim lai tiah zumhnak kan ngei, ruahchannak kan ngei. Petu vialte hna cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh tiah thla kan campiak hna. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, harsa in siseh, Bawipa building saknak ca in siseh, Bawipa a dangdang cio in Bawipa siseh, cu lawng cu si lo, nubu ṭhithruainak in kan nu le hna ṭhithruainak in nikhat ni hlawh maw Bawipa cuticun Bawipa fang ṭhuam in maw mino in siseh a kemkik lo cio in Khrihfabu ah mah le ti khawhnak cio in chaw le va hrimhrim zong in a petu vialte hna cung zongah na thluachuah van luhnak tlung ko seh tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. Hi pin lei zongah hin nak tam chinchin in Bawipa na hmaika a pe khomi na fale kan si khawh nakhnga lam kan hruai ko sawh tiah Bawipa thla kan cam a si. Kan biakmi kan Pathian zarkhat chung ministry kip le Bawipa cawlcanghnak phun zakip zong lam na kan hruai tlamtling tein kar kan hlang hna kan i lawm. A bikin CM hruainak in Bawipa kan fale hna crusade zong Bawipa kan tuah kho cawnpiaktu hna kan saya sayamah te cungah kan i lawm. Bawipa i rianṭuan thare a theimi vialte hna le cawlcanghnak ah ṭhihruaitu vialte hna cung zongah kan i lawm. A kaimi vialte hna kan fale ca an nunnak zongah thlaici an vormi vialte hi Bawipa a keuhter i thei a tlaiter i a partertu Bawipa nang hong si ko sawh tiah thla kan campiak hna. Hi cawnpiaknak crusade a dih hin a dih vemi si loin an nun hrimhrim ah a tang i cu an nun cun theipar ṭha Bawipa a tlai tiangin nangmah nih keuter law thluachuahnak kan pek piak ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. A ra dingmi hmaizarh nikhat ni lei in high school ministry hna hruainak in high school camp Bawipa ngei ding kan si. Cawnpiaktu saya thawk in siseh, a kai dingmi kan fale hna le hi ministry hruaitu tlangtlatu vialte hna nangmah kut ah Bawipa kan in chanh. Zarnol lei in Bawipa Khrihfabu pi program in ṭhanghphawknak program zong ngei ṭhan ding kan si. Cawnpiaktu zong Bawipa sawm a si cang i cu zong cu Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Atu hmai zarh ra dingmi seh zarnol i kan ngeih dingmi crusade zong hi biatak tein Bawipa kan i timhtuahnak a thlaw kan chuah piak hram law cuticun a kaimi vialte hna kan caah ṭhahnem santlai a si i Khrihfabu pi hrimhrim thlarau lei ah kan i ṭhanghphawknak le taksa thinlung thlarau lei ah lam kip in kar kan hlannak kan i ṭhanghphawknak hrim ah can khawhnak hnga thlaw kan chuah piak law cuticun cawnpiaktu vialte hna nih timhtuahnak zongah nangmah nih lam hruai ko hna tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zarkhat chungah hin weekly in a thla in siseh Bawipa kan biakmi kan Pathian ministry kip Bawipa um committee kip um Bawipa board hna rianṭuannak um sub committee sub ministry pawl tampi kan ngei hna i hi vialte a kan cawlcanghpitu hruaitu vialte hna an ca thla kan campiak hna. Kan Pathian hi cawlcanghnak vialte hi nangmah nih thlaw na kan chuahpiak i Thiang Thlarau nangmah nih rian na ṭuan i mi nunnak ah aho cio kan nunnak ah ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga le cuticun nangmah lei ah Bawipa kan in hmuh fiannak le zultu ṭha dirhmun ah kan dir khawhnak a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko sawh. Program le event sisawh in a dih i caan a kal menmi si loin khi pinah a taktak in nunnak tiangah Bawipa a lan i Bawipa thei a parmi thei ṭha tlaimi Khrih hnuzultu taktak ah kan phak khawh nakhnga hi cawlcanghnak vialte thlaw kan chuahpiak law hruaitu vialte hna zong hi thluachuahnak kan pekpiak ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Kan Khrihfabu chungin taksa dam lomi tete caan sau i dam lo kuahmi zong tampi an um hna. Caan tawi in Bawipa nai cikua tlangrai ruangah ruang tampi ruangah dam lomi hna zong an um hna. Taksa dam lomi vialte hna damnak an hmuh khawh ṭhan nakhnga an ca thla kan campiak hna. Kan Pathian an i thlop-tlaihnak ah siseh, an i zohkhenhnak zongah nang nih umpi hna. Taksa kan dam lo tik zongah hin taksa damnak tiang lawng si loin kan dam lonak lila zong hi nangmah thuk chin kan i hngalhnak tu zongah a can khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiah an ca thla kan cam. Ngaihchiatnak a tuarmi vialte hna an ca zongah thla kan cam. Rian ruangah ngacheu ngaihchiatnak tuarmi an um kho. A phunphun Bawipa a ruang tampi ruangah ngaihchiatnak le lungrethei in ummi tampi an um kho. Nai zarh chung zongah cacawn na lini ah khan kan chungtel Bawipa kan biakmi kan Pathian hika hmun ah Pi Iang Vang i Bawipa a tantakmi a nau le hna zong ka hin an um, a fale rual hna zong an um. Cuticun Bawipa an kan liamtak i Lungzar khua ah a tantakmi a nau le hna, a unau hna, a fale rual hna a hnemtu zong Bawipa nang hong si ko sawh tiah Bawipa an cah thla kan campiak ṭhan hna. Kan biakmi kan Pathian kan sinah um loin hmun dang ka dangdang ah state dang ah arzuat ruangah maw, zei dangdang business tuah ruangah maw, um a kalmi tampi an um. Cu vialte hna zong cu kan philh hna lo. Nangmah tu nih an umnak cio in lam hruai hna, an business tuahmi cio zongah thluachuahnak pe hna law Bawipa khika hmun in rian an ṭuan tik zongah nangmah hngal bu tein Bawipa rian a ṭuan i kar a hlangmi an si khawh cio nakhnga kan biakmi kan Pathian an caah Bawipa thla kan campiak hna. Ram chungah Bawipa bikin Kawlram lei ah IDP ram chung i he chatla tiah harnak ruangah a zammi hna, khawkepa ai ṭhekmi hna, a zammi hna, Mizoram tiang zongah a zammi vialte hna an ca thla kan campiak hna. Zawtnak lakah an um an kal tikah le an ṭhut an dir tikah ei awk kong ah din awk kong ah phunphun harsatnak tampi an tong. Hi lio zong kan Khrihfabu nih thlacamnak in siseh, chawlava hrimhrim zong in Bawipa na kan pekmi na kan hrawmmi thluachuah zong kan hrawm ve hna i Bawipa na cungah lunglawmhnak kan chim. Annih caah Bawipa ṭhahnem santlaimi a cang hram ve seh law tisa zong an dam ve nakhnga lungthin ram zongah nang nih hnem rih hna, an thilrit zong Bawipa nang nih tuarpi rih hna law ruahchannak pe hna law caan rau lo hrimhrim zongah kan ram thlennak taktak a chuah ṭhan i cuticun kanmah le hmunhma cio zongah a kir kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga nang tu nih lam hruai hna law atu lio an ṭhut an dirnak vialte an cawlcanghnak zongah a ṭha bik in lam a hruaitu hna nang hong si ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan mino hna Bawipa PDF pawl si hna seh, tlangcung hriamtlaimi vialte siseh, Kawlrawn i hriamtlaimi vialte si hna seh, hi dothlennak ruangah a cawlcangmi vialte hna, a phoih a si vialte hna an ca zong thla kan campiak hna. Nang tu nih fim chim ko hna, lungrual tein kar an hlan i hi Bawipa mipi nih kan ram thlennak taktak le a hmaanmi thlennak taktak dinfelnak taktak i kan dir khawh nakhnga an cawlcanghnak hi a lak sawsawh men a liammi a si sual nakhnga lo a luangmi mitthli vialte a luangmi Bawipa thisen vialte hi kan Pathian nang tu nih kan theihpiak in kan ram damnak ah cang seh law oh Bawipa vawlei hruainak zongah a damnak ah cang seh law thlarau lei zongah kan mit a kan auternak ah can khawh nakhnga le mi vialte nih Bawipa nangmah kan in hngalhnak le a nungmi Pathian nangmah kan in hlamnak i nangmah sunpar le ngannak ai phuannak tu a can khawh nakhnga Bawipa nangmah nih an cawlcanghnak vialte cungah lam hruai ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak hna. A tang rihmi kan program vialte kan nunnak vialte na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Nunnak a kan i lo zungzal. Zarhchiar te Pathian thangṭhatnak hla kan remhpiaktu Youth Ministry nan cungah kan i lawm tuk ti te kha lawmnak bia chimta kan van duh. Tuzan lei ah kai thimmi Bible kan rel tuah ko hna lai. Korin kuat hnih, Korin kuat hnih a ngan panga a hme pahra zawn te si lai. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Cun a van bawmtu ai khat ngaimi Baibal phungchimtu a ngan 12 a me 14 zawn te bak kha si lai. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia ceih dih hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar cu Khrih hmai ah kan chuak dih lai. Amah Khrih hrimhrim nih bia kan ceih lai ti khi a si lai. Thla kan van cam ta hna lai. Bawipa, na bia thlaw na chuah cangmi a si. Hi na chuah cangmi na bia hi na Thiang Thlarau in hika rami an thinlung ah zuldawi ṭhan rih hna law, phulrit in lungre thei in taksa lungretheihnak he a rami an caah zannak ah thaw chuah ṭhan rih law, an kir lei ah thadam tein an kir khawh nakhnga ding caah le thlarau lei ah kan Pathian a buaibai deuhmi hna, ai fiang lomi hna an caah nangmah fiang tein hngalhnak, nangmah fiang tein hmuhnak caah nang nih thaw kan chuahpiak ko. Na kan chuahpiak cang ti zong kan zumh caah kan i lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Khrih hmai ah aho kan si paoh ah hin atu kan chimmi hi vancung khua kai dingmi ca kha si piangthar cami maw hrin ṭhan lomi paoh kha cu hi biaceihnak hi kan ing la lo a hrin ṭhan lomi cu sual biaceihnak tu in salai i hi dirhmun kan phan ti lai lo i tuzan le kan chimmi hi cu a hrin ṭhan cangmi ram hnihnak kan va kal te nak ding i laksawng kongah ṭuanman kongah Bawipa nih bia kan ceihnak hi salai ti kha kan ngaihthiamnak ca dingah cucu hmasa bik ah chim ka duhmi cu si. Matthai a ngan 24 a hme 35 ah van le vawlei cu a rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo tiah a ti. Cathiang nih zeitik hmanh ah ka bia rawk lai lo van le vawlei tu cu a rawk bak lai tiah an kan ti. Pathian bia cu a hmaan, a tling zungzalmi a si. A tling pengmi a si caah van le vawlei hi a rawk lai ti ko caah a rawk hrimhrim lai. Cun a rawk tengteng lai. Zeicah ralṭha tein kan chim kan chim khawh le kan chim ngam ti cun amah Pathian bia a si. Pathian bia nih a rawk lai ti ko mi cu a rawk lai tiah khan kan chim ngamnak te a rak si. Pathian bia a tling cangmi ah pahnih te langhter ka duh. Sodom Gomorrah khua mei in ka khangh lai, an sual tuk cang lai ti i a let lo, a khangh taktak, a tling. Ka rawk bak lai ti le a tling bak. Pahnihnak Noah chan lio ah an sual tuk ruang bak ah vawlei hi tin ka thenh lai, ka ṭawl lai a ti i vawlei kha rak thenh taktak. Pathian bia pahnih a tling cangmi cucu kan hmuh cangmi cu a si. Nihin nangmah le keimah hi a rawk dingmi khua ah, a rawk dingmi vawlei ah, a rawk dingmi hi hmunhma ah khua a sami, tu na tumi, a cawl a cangmi kan si hna. Hi vawlei hi a rawk hrimhrim lai i cu a rawk hnu ah le nangmah vawlei i sermi, keimah vawlei i sermi hi kan taksa a rawk hnu ah hin khua pakhat ah, hmun pakhat ah Jesuh he, Jesuh he umṭinak khua ah nangmah keimah hi um te ding kan si. Cu kan um te dik ca he, hi vawlei khua sak ding ca he rian hi pahnih ṭuan ding in fialmi timhmi kan si. Vawlei cung ah nangmah le keimah hi rian pahnih kan nei. Cu rian pahnih cu zeidah si ti cun pakhatnak ah a rawk dingmi caan tlawmpal te khua kan sak tun kan tuknak ca i pawcawmnak taksa pawcawmnak, kan paw caah, kan fenei caah, kan inn caah, kan lo caah cucu rian pakhat a rak si. Pahnihnak rian cu zeiti cun Pathian rian a si. Atu Baibal kan relmi khi cunglei kan ṭhial te tikah kan bia kan ceih te nak ding cucu tuchun caan ah ṭuan chung ding Pathian rian cucu pahnih te lawng rian ṭuan ding a neimi hna kan si. Cu pahnih rian ṭuan dingmi chungah cun a biapimi rian um, biate deuh rian a um. Tuchun caan ah thiam kan hau. Kan thimnak ah thim fuh kan hau. Cu pahnih te lawng rian ummi a si ahcun a biapi deuhmi rian zeidah a si? Biate deuh rian zeidah a si? Pakhatnak kan chiah ding rian zeidah a si? Pahnihnak kan chiah ding rian zeidah rian a si ti kha nihin ni ah kan tuak i thim thiam kan hau. Voi tampi cu hi kong kan tuak tawn hna lo i taksa vawlei a rawk ding, a maan ding, nangmah keimah zong kan rawk lai, kan maan dih lai. Caan tawite khuasaknak chungah kan paw caah, kan ril caah, kan inn caah, kan lo caah cucu fak tuk kan tuak tawn hna i cunglei ca i kan kal te ding ca kha atu tuah ding rian kha kan chambau ngai tawn hna. Tuchun caan ah nang rian pahnih chung ah zei rian dah nai thim lai, nai ham ve lai? Na tuah ciami rian ah teh, kan tuah cawnmi rian ah teh, taksa a rawk ding rian ah maw tam deuh kan kal maw? Cunglei ca zungzal dong lomi ca dah na ṭuan ka ṭuan ti kha ruat ṭi ding kan sawm hna. Mah kong te kan van kal hlan deuh tiah pial ka duhmi cu Jesuh hi vawlei ah a ṭum hrimhrim lai, a voi thumnak a ṭum hrim a ṭum hrimhrim lai. Bible nih ka ṭum lai, a ṭum lai a ti ko caah a ṭum fawn hoi lai, a voi thumnak. Nihin ni ah hi kong zong hi mi tampi nih an chim a tam tuk cang le Jesuh a ṭum tak bal la lo e, atu tiang kan hngal a ṭum lo hme cu, caan zong a dong la lo hme cu, kum thong nih caan dong lan ti la dong lo hme cu ti khi si. Bible ah kum thong nih caan dong la ti pakhat hmanh um lo, minung chim sawhmi si. Ani ho man in hngal lo ti khi si ko. Kum thong nih ti khi minung kan nih kan chim sawhmi kha si. Caan dong teng teng lai, Jesuh a ṭum teng teng lai, ani tu kan hngal lo. Cucaah cun hin ni ah Jesuh ṭum bal ti lo caah kanmah kan pumsa thi caan dong si ko caah a timi minung tampi kan um i Pathian bia nih caan a dong lai, Jesuh Khrih zong a ṭum lai ti um ko caah khan tuchun caan ah hi kong te zong hi ruah ka duhmi cu si. Jesuh Khrih a ṭum la lo, caan dong la lo ti kan van ruah ahcun kan thinlung a rak ra komi cu amah Pathian he kan i pehtlaihnak ah Thiang Thlarau kan hawikomhnak ah zeidah a chuak ti cun daithlannak a chuak. Daithlannak, i ready lonak, ngolngonnak cu thinlung tampi a chuah ruangah Jesuh hi a ra tengteng lai, a ra hrimhrim lai. Cucu sal lo te a rak ra lai. Jesuh nih atu ka chim bantuk te khan a chim ciami a tling cangmi pahnih te kha tawite kan van zoh ta hna lai. Sodom Gomorrah khua a rawknak kan van zoh hna lai. Genesis a ngan 19 pakhat in 11 karlak ah fiang tein Sodom Gomorrah khua a rawknak kha Bible ah kan hmuhmi cu a si. A hngalmi nih an chimnak ah Sodom Gomorrah a kangh lio ah Katbei alim bawipa a khangh lio caan ah khan zeidah an tuah ti si si ahcun kha lio caan thengmang te khan hi khualipi ah hin puai nganpi vawlei puai nganpi rak um ti si. Cun hi Sodom khua pawng khuate vialte kha puai zaw an rak tlung dih i minung hi a thong thong bak in minung an tam tuk lio caan a si ti si. Le cu ahcun Bible ah van um cu a si ko la ti ka ruah ve mi cu Lot kha ti kha khual pawl va don tawnnak ah khan mi don ah a kal i a ti kha aw. Khual pawl kha hnga hna i khual dang ki thim ti lo i ti kha aw. Vanmi pahnih a rak ra ve mi kha an a thi ai thim ti kha fiang tein kan hmuh. Le cucaah cu ka chim duhmi cu hi Sodom le Gomorrah khua rawk lio hin khual he lai he minung a thong thong a sang sang in minung an tam lio pi an tam tuk lio sa ko la timi zong kha keimah zong nih nga vei ah ka van chim khawh ve mi khi si. Maticun a ti kha zanlei sang hong chuak ciammam i Lot cu midang ah kal ve a ti. Minung tampi a hmuh ko na nain anih tu kha minung dang i thim ve loin Pathian nih a thlahmi hna vanmi pahnih te kha zaangfahnak tein ka inn ah tlung ko u tiah a ti hna. An timi cu khuachung kan riak ko lai an ti a duh lo i vanmi pahnih thengte kha ai thim hna i inn ah a tlunter hna ti kan hmuh. Tuchun caan ah nangmah keimah ve zong hi tuchun caan ah vawlei cungah thim ding a tam tuk, vawlei cungah thim ding a tam tuk. Tangka thim ding um, muidawh thim ding um, hlasak thiam ding um, a phunphun thim ding kan nei tuk hna. Nang tuchun caan ah zeidah nai thim ve lai? Zeidah kai thim ve lai? A thim zia kan palh sual ahcun kan thlarau kan taksa lo kho si. Lot nih cun ai thimmi cu vanmi hna pahnih an si. Mi khamh khotu an si. Nawlngeitu an si. Pathian thlahmi an si. Cucaah Lot hi a luatnak cu thim a thiam ruangah a si. Tuchun caan ah na taksa, na thinlung, na thlarau luatnak ca dingah number pakhatnak ah zeidah nai thim ve? Thim thiam kan herh. Thim thiam kan herh. Maticun Lot nih ai thimmi hna vanmi pahnih hna cu inn ah tlunter hna a ti. Zeitluk dah Sodom khua le Gomorrah khua an sual ti si ahcun vanmi pahnih an tlung ti thawng a theih bak an theih bak khan dawh an hei sual khawh ning cu an va kal hnawh ciammam hna le Lot inn cu an kulh ciammam le ti kha kha lio inn a kulhtu kha ti kha cuka khuami ngakchia bik in pa kha pa kha ti cu mu tar cem tiang an tling a ti kha. Zeicahdah an kal? Vanmi pahnih cu dawhawh kan ihpi hna lai, kan sualpi hna lai tiah an fuh hna si kha. Lot kha van chuahpi hna tiah an ti kha mu. Kha vial va si ko seh. Zeitluk in Sodom khua le Gomorrah khua hi sualnak a rak tam, sualnak a ngan ti kha langhter ka duhmi cu a si. Minung nih an tuah khawh chunmi sualnak an eh, an eh. An ruah khawhmi, an tuah khawhmi sualnak vialte an eh dih lai fiang. Cu bu hmanh ah sual thinlung nei rawraw hnu ah cun diriam kho ti lo i vanmi tiang hmanh in vanmi tiang hmanh in sualpinak thinlung kha an rak nei. Cutluk cun an sual ve ruangah Pathian a mit a kem tuk cang hna i Pathian thinlung kuai ve tuk i Pathian a ngaihchia ve tuk i cu ruangah cun an khua an ram tiangin a khanghnak hna a rak duahnak hna kha a si lai ti kha hika zawn ah kan chim ngammi cu a si. Nihin ni ah nihin ni ah kanmah chan zongah atu zongah hi bantukin sualnak hi a tam tuk ve. Sualnak ngan, sualnak pipuam kan ti la cu Laitlang kan theih bal lomi sualnak a tam tuk atu ah. Malaysia Laimi tampi thong kan tla hna le thongpi a tampi kan phan hna, thongte tampi kan phan hna. Thongtla pawl nih a chuakmi in an chimmi cu Malaysia thongpi kan tlak lio hin ti khi si. Malay pa pawl tete khi thong a tlami pawl hi saram caw le caw le na a sualpimi ihpimi thongtla an um ti si. An hmuh khi vai kutkar hram kan ṭial hna le ti si. Cu hna pawl cu kum 20 le kum nga kum 30 bak kha thong zong ah dan an pek ve hna ti si. Malaysia hmanh ah cu bantuk cun dawh Malay pa pawl nih minung le minung bawipa nih a ṭhat ning te a siam ko mi ah diriam ti loin caw tiang hna na tiang hna ihpinak kha Malay tiang um cang kha. Cu bantukin hika kan khua zongah kan ram zongah mino nih tampi caan nan rel. Ca relmi nih nan hngalh dih. Zeitluk dah sualnak hi a tam cang i zeitluk dah sualnak a ngan ti kha nan hngalh tuk cangmi cu a si. Bawipa nih a fih tukmi minung hmanh nih chim chim ngam lo ding kan ti la cu nu le nu te hna, pa le pa te hna, i ṭhit umnak, sual ṭihnak, ih-ṭihnak tiang hna hi atu a khat cang kan khua ah, kan ram ah, kan umnak khua ah. Culawng si rih loin pa nih hringtu pa nih a fale tiang hmanh in ihpinak hna um cang. Laimi zong nih kan ton cang. Tu le hna ihpi ti bantuk kha bantukin thil tampi um cang, thil tampi um cang. Nihin ni ah sualnak kan timi hi khuaruahhar a si. Sual thinlung nei rawh hnawh hnu ah cun aw diriam kho ti lo, sual in diriam kho ti lo i a phunphun in sualnak kha rak tuah a si. Cu chungah cu sualnak chungah cu sualnak tibual chungpi ah su sualnak kiam chungpi ah nangmah keimah hi a ṭhu tomi kan si ve hna. Nihin ni ah Sodom le Gomorrah tluk khin kan sual kho men cang. Chim awk a ṭha lo. Bawipa zong hi a thin a lin ngai bik ko cang lai. Hi vawleipi hi duah ding le khangh ding zong ah khin a thinlung um ve men ko cang lai. Asinain atu tiang a rat ve lomi le kan tuahpiak lomi zeidah a si? Minung pakhat te hmanh tlau lai an kan siam ve lo caah. Kha bantuk dirhmun a dirmi hna, nangmah keimah hna, a sualpalhmi vialte an thinlung kir ṭhan hna seh. An thinlung let ṭhan hna seh tiah Bawipa nih caan kan pek zong a si ko lai ti hi ka zumh. U le nau hna, cu a si caah cu ram ah cu hmun ah khua sami kan si. Sualnak a ṭemṭemmi lakah khua sami kan si tikah, sualnak a ciami kan si tikah, cu chung cun kan luatnak hnga ca dingah, kan himnak hnga ca dingah kan ruah taktak a hau. Na ruah lo i hi tlipi kan nun ko ahcun cu sualnak ai ciah komi kan si ko ruangah cu sualnak ruangah thi khawh lo khawh kan si. Sodom Gomorrah mi pawl hna cu cu sualnak chungah an um ve ruangah mei nih kangh dih hna. Sihmanhsehlaw Lot hi zoh hmanh u. Sodom Gomorrah khua ai tel vemi si ko. Sualnak chung a pil vemi si ko. Sualnak chungah lakah ai tlong lengmi si ve ko nain anih tu nih cun vanmi Pa Pathian nih a thlahmi hna kha a dawt hna i ai thim hna i cu hna cu ai tlaih ve hna ruangah cu sualnak palhnak chungin le Sodom khua kanghnak chungin luatnak a hmu. Kan Pathian mi thangthang um ko seh. Cu dirhmun cu Lot dirhmun cu nihin ni ah nangmah keimah nih kan herh tukmi cu a si. Sual kan timi le sualnak kan timi hi vawlei hmun chung um dawh a si. Lo khawh thai dawh a si ti lo. Sihmanhsehlaw cu chung cun nangmah keimah na nupi na fale keimah kan luatnak ca ding ahcun Pa Pathian nih a kan thlahpiakmi Jesuh Khrih hnet ṭhup in i tlaih i cu pa cu dawt ve i cu pa ti ning in kal i cu pa nih lamhruai ning in kan kal tikah hin kan taksa kan thinlung kan thlarau ah luatnak kan hmu ko la ti kha langhter ka duhmi cu si. Mah ticun vanmi nih khan dawh vanmi nih khan Lot kha an kan dawt hi teh an kan ṭanh hi te ti kha an hngalh ve tikah a cah lam in kawlpiak ve cang cu. U le nau hna, Thiang Thlarau nih hin aw na co tik in lam in kawlpiak peng ve cu. Na luatnak ding na himnak ding ah Satan pa sin na luatnak ding ah lam kawlpiak peng a si cu. Vanmi nih Lot cu an thawhmi cu Sodom khua in chuak an ti kha. Lot, Sodom khua in chuak cang an ti kha. A tang ah man ṭhan dingmi cu lawng si lo cu i hnawh an ti rih kha. Hi bia te ka uar tuk. Chuak ti lawng si loin i hnawh ti bak khi si. I hnawh ti bak khi si. A tang ah man ṭialmi cu Lot cu ai nuai nai e a ti kha. Nuai nai khan duh ti lo. Vanmi nih i hnawh kal bak ti bak a si. Chuak ti bak a si. U le nau hna, tu chun caan ah nangmah keimah kan tluk khawhnak dingah, kan din ṭhannak dingah, kan ei ṭhannak ca dingah, kan thlarau ai teng ṭhannak dingah, kan zawtnak dingah, kan thi kan sa reunak dingah, kan tuaiṭunak dingah, kan khiansamnak dingah ai zuam pengmi Satan kut hin i nuai nai lo tlik kan hau, chuah kan hau. Minung hlun an ṭem an ṭawntu, a ṭem a ka ṭawntu kan rak tuah tawnmi hnu ah thi ti hmai ah nuai nai lo tein vek vak tiah chuah kan hau. I nuai nai hlah, hngak hlah. Na hngah ruangah ka hngah ve ruangah hnulei kan zoh ṭhan ruangah hin nihin ni ah kan sunghmi tam tuk cang. Kan ei ruangah maw kan din ruangah maw cancer maw kan nei maw toitu maw kan nei maw cucu kanmah tuahmi lawngte a si. Cu chung cun Thiang Thlarau nih hnu ah hoih ti loin hmai ah nuai nai lo hngak ti hlah tli tiah fialmi kan si. Kan thlarau ca zong a si ve ṭhiamṭhiam cu. Hmaizarh kai pum te la, hmaizarh thla ka cam te la, hmaizarh kai pe te la, hmaizarh thawhlawm ka chuah te la, hngak hlah. Thaizing kong hohmanh nih kan chim khawhmi um lo. Kan chim khawhmi um lo. Nihin hi nihin ni ah na ca biapi cemmi si. Ka ca biapi cem mi si. Hngak hna la si. Cam hna si. Bia hna si. Thangṭhat hna si. Lot cu ai nei nuai sual ciammam le vanmi nih haw kal zok, chuak zok, tli zok tiah an fial cu. Hngak hlah usih le nau hna. Hngak hlah usih, hngak hlah usih. Atu kan caan caan ṭha bik a si. Atu lio te hi Khrih Jesuh nih a ṭum hlan ah caan kan pek caan a si. Hngak hna hlah usih. Chuahtak hlah usih. A tang a man ṭhan rihmi cu nan nunnak hnga a ti hi nan nunnak hnga tli u tiah an fial ṭhan hi. Khrihfa nun kan timi, zumtu nun kan timi, piangthar nun kan timi hi Hngah nun a si lo. Ai duada nun a rak si lo. Tlik nun a rak si. Nifatin kan nunnak ah kan luatnak ah kan himnak ah kan thlarau a ṭah a ṭhannak ah kan taksa damnak ah tlik peng kan hau. Hnulei hoih riangmang i tuah ṭhingmi hmawm ṭhan din ṭhan ei ṭhan he hnulei zoh peng hi cite tung ah cen dak dawh a rak si kha aw. Cite tung kan cen hnu ahcun hman awk kan ṭha ti lo. Mithi kan khat cang. U le nau hna, Khrih Jesuh an tlanh cang i khamhnak na nei na co cang i Thiang Thlarau na co cang i cu Thiang Thlarau nih chuahtak an fian ning tein chuak hna usih law nun hlun vialte thawng lian rak duh tawnmi vialte kha hnu chit cang ko hna sih. Cuti kan tuah ahcun Lot bantukin Sodom le Gomorrah khua kaang chuahmah hmanh selaw Lot bantukin luatnak himnak kan hmu hrimhrim ko lai ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Sodom Gomorrah khua cu ka rawk lai, ka duh lai a ti le Bawipa na let ṭhan maw? Let nai sai hlah. A duah le a khang le a ciam dih. A bia pakhatnak a tling. Pahnihnak bak ah Noah chan lio ah ti kha maw? Genesis a ngan paruk a hme panga ah kan hmuhmi cu a rel kan rel hmanh lai. Bawipa nih minung cu a ti, khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah a ti. Minung a rak ser hna hi vawlei cung i a rak umter hna hi a nge a chia a ti. A van pe ṭhan rihmi cu minung a ser hna hi ai ngaichih i a ti cu. Ka sermi minung vialte hna hi vawlei cung in ka hloh dih hna lai a ti. Pathian nih an kan ser hna cun dawhawh a nawl kan ngeih lo ruangah sualnak kan tuah ruang palhnak kan tuah ruangah dong ti loin sualnak kan tuah chih peng ruangah Pathian nih hin amah mui lo te ser komi minung kha a rak kan hloh dih ṭhan cu a rak kan hloh dih ṭhan cu. Cu lio ah cun a ti, Pathian lung a tongmi hi Noah pakhat te lawng um ti si. Pathian nih minung an kan ser tikah hin aw kai uar tukmi cu hi si. Mi ka tluk dih hna ka tinak cu hi si. Pathian nih minung an kan ser tikah hin amah mui lo te kan ser. Amah mui keng te kan ser dih. Na niam te zongah khan aw a vei hlah u, na lungrawk hlah u. Na niam ning tein Pathian na lo cu. Kan sanpi zongah kan sanpi ning tein Pathian kan lo cu. Kan hmai a zawl ngai ko zongah na zawl ning tein Pathian na lo ko cu. Na hmai a pum ngai ko zongah na pum ning tein Pathian na lo. Pathian nih cun dawh kanmah mui lo kan ser hna lai kan timi kan si cu. Kan sunlawi tuk ve ning hi. Keimah cu kai dawh lo nain mi hmuh kai dawh na lo in Pathian mi hmuh a mui ka lawh cu. Pathian mi mi dawh ka si ve cu. Na na ngai zongah khan na ningzak hlah. Pathian mui na keng ve ṭhiamṭhiam. Na thau ngang zong na poi hlah. Pathian mui na lo ve ṭhiamṭhiam. Cucu minung kan san tuknak kha a rak si. Cu minung amah mi lo kan sermi cu dawhaw a kan dawt tuk ruang khamnak an tuahpiak ko nain khamnak kan van co hnu ah a nawl kan ngai lo i sualnak palnak kan tuah kan tuah kan tuah kan tuah kan tuah lengmang ruangah Bawipa nih catuk in kan dawt ko mi cu a rak kan hlawh ṭhan tawn cu. U le nau hna, Noah chan lio zongah Bawipa nih an sual tuk caah vawlei hi ti in ka thenh lai a ti i a thenh taktak. A tling hnawh capo si lo hi a tling pahnihnak. A voi thumnak ka ra hrimhrim lai a timi zong hi a tling la. Methai 24 29 44 chung kan hmuhmi cu Jesuh ratnak ding cu a ti hi aw. A ni le caan cu ahohmanh nih an hngal lo, Fapa zong nih an hngal lo, Pa lawnglawng nih an hngal a ti. 37 van pemi te cu a van langhtermi cu mi fapa rat cu a ti hi Noah chan in thil umtuning bantuk a si lai a ti. A hrawhra van chim hi aw, ani chim na loin Noah chan bantuk khan a si lai a ti. Noah kong cu an thei tuk cangmi cu a si. Bawipa nih Noah rian a fial lawng sai hi an sual tuk cang an sual tuk cang tung le mi vialte ti ka ṭawl lai a ti. Noah nih zeitluk i a chim zongah Bawipa nih ti hi aw tiah biatak Pathian bia a chim zongah an rak zum duh lo. Mi hrut pa mi nga pa e tiah amah lehlam kha an rak soi le kum zakhat le kum hra lawng a sai le Noah nih cun Pathian bia si a tling lai ti a zumh ciammam le Midang nih an zum duh lo. An zum duh lo ruangah Bawipa nih a let maw? Let naisai hlah. Kan zum zongah, kan zum lo zongah a tling ding rak si. Kanmah zum le zum lo nih ai san lo. Pathian bia cu Pathian bia kal lai. Tilian hong chuak ciammam le ti kho. Noah lawng cungah a ṭhu cang le ti kho. Ti nih an kalpi tiang hna kha a ti kho. An ṭhi an um mi ritnak hainak sualnak palhnak an tuah peng ko a ti kha. Ti nih an van ven hnu ceu khan an van hngalh i a lung a piang ti kha. Nihin ni ah hin unau hna kei ka ruat ngai ve cang. Jesuh biatak kong kan chim chim tikah zeitluk dah kan tha der cang a ngaitu lei kam in. Zeitluk in dah capo aw sawn ah hi ti ko selaw kan lung a vai lawm le kan lung a lu le Pathian biatak ah zeitluk in dah kan ngon cang kan khon cang. U le nau hna tuak tuah hna sih. Noah chan lio ah zeitluk na rak chim ve sihmanhsehlaw an zul duh nai sal an zul nai sai la. Cu bantuk te cu tuchan kan chan zong hi a hung pha zuahmah ko cang rua tin ka ruah. Cucaah u le nau hna Pathian min a ti bantukin a voi thumnak a ra lai. Zeitin a rat lai kan thei lo. Tin ma rat lai mei ma rat lai cu kan thei lo. A rat ko lai ca khan cu a rat ve tikah cun unau nang hi teh Pathian ratnak zeitindah na hngah ning a si? Ka hngah ve ning a si. Van le vawlei a rawk lai nai ngei maw? Na ṭih maw? Pathian rat te tikah hi teh nai ngei ve maw? Na ṭih maw? Nai ready maw? Tuchun a ra seh, thaizing a ra seh, vawlei pi cim dih seh. Nang na ca teh kan ready maw? Ti hi pahnihnak ah langhter ka duhmi cu a si. Tuan deuh kan van chimmi khan kan van lut ṭhan cang lai. A rawk dingmi vawlei cung kan um lio ah rian pahnih lawng kan nei tak kan ti kha. Cu rian cu pakhatnak ah zeidah a si? Taksa pawcawmnak a si. Taksa pawcawmnak ah ṭuan lo khawh si lo cu ṭuan hlah u ti si lo. Ṭuan lo cu Bible ei hlah seh ti si ko. A tha thumi cu puan satlek khen ti kha si ko. Ṭuan rai si, kawl rai si. Na tuak ve tawn dak maw? Thil kan tuahmi vialte hi dawh a donghnak phichuak khi paw ca lengmang a rak si ko cu. Thi deng siang kan kai le kum kua kum hra kan kai le rian kan van tlai nan van tlai le a donghnak cu paw ca lengmang, angki ca lengmang, nazi ca lengmang, ṭamhmoihnak keden ca, inn ca, cu lawng te rak si. Amah tu cu pawcawmnak ah hi paw caah ol deuh in a cawlmi an um, har deuh a cawlmi kan um. Cu sawt ai dandak cu si. Zeitluk kan va cawn len zong kan can len zong ah a donghnak cu paw ca ṭhiam, ril ca ṭhiam kha rak si. Cucu vawlei a si ve ca cun, vawlei si ve ca cun kan tuah phung si ko ee. Kan kawl kan hawl ding si ko. Asinain kha thil kha zeidah a si ti kha fianter ka duhmi um. Jesuh Khrih nih dawh mi thong nga rawl dangh hna kha rawl dangh hna le khim te ei cio le an lawmh khawh ning khuaruahhar ka si. An paw khim an lawmh ve ning hi khuaruahhar ka rak si. Cu hnu ah thong nga bak rawl a dangh ṭhan hna kha eh thong li a van dangh ṭhan hna kha thong li zong van dangh ṭhan ciammam hna i an lawm tuk, an lawm tuk, an lawm tuk, an paw khim, an or vuai, an lawm tuk. A thaizing a zultu pawl he Kapernaum khua lo diam an kaltak hna le an va dawi hna kha. An va dawi ciammam hna lo phak hna. Jesuh hmai an va chuak le Jesuh khoi ka men a um tiah an hlam kho. Jesuh nih hi a rawk khomi chung kan cawl kan canghnak vialte hi hika zawn te a fianter. Zeidah ti hna? Jesuh nih biatak kan chimh hna a ti hna kho. Nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo a ti hna. Nan duh zat in changreu nan ei ca tu khan a si a ti hna. A tang a van peh rihmi cu hi a rawk kho lo, hi a rawk khomi rawl caah in ṭuan hlah ngat u tiah a ti hna kha. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh hmuh ve ning ahcun, Jesuh biakhiah ve ning ahcun, innpi e kan ti, lopi e kan ti, ar-inn e kan ti, sushi e kan ti, dawr e kan ti, a phunphun kan timi vialte hi Jesuh nih biakinn khiahpiak ve ning ahcun a rawk khomi rawl ah an kan chiahpiak. A paam ve ning hi tu thil nung law kan ṭuan ve ṭung, overtime kan hne ṭung, pum hmanh kan pum kho ti lo. Family hmanh bia kan ruah kho ti hna lo. Catluk kan ṭuan ve mi, kengfak kan ṭuan ve mi to ho. Jesuh nih biakinn khiah ve piak ning ahcun a rawk khomi rawl nihin ca men, thaizing ca men tiah an kan khiah piak cu. Cute cu unau hna, tuzan lei caan ah Thlarau mit in Jesuh nih a timi cuan thiam tuah hna selaw vawlei kan tlan kan leng le kan tuah kan tahnak vialte ah hin kan fiang dih lai. Kan fiang dih lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hiti kan ti tikah rawl lo kan um lai tinak si lo cu. Kan ṭuan lo tinak si lo cu. Asinain kan ṭuan te tikah zeicahdah kan ṭuan? Pathian ca maw kan ṭuan maw kan thlarau ca maw kan ṭuan maw kan taksa ca maw kan ṭuan ti kha fianter ka duh caah hi ka chimmi cu a si. Cucaah Jesuh nih ṭuan ko u, rian pahnih lakah ṭuan ko u, hi amah tu cu hi hi a thim deuh u ti kha ṭhiat kan ṭhenpiakmi cu a rawk kho lomi hin ṭuan deuh u ti kha si. Cu a rawk kho lomi kan timi zeidah a si kan ti si ahcun tuchun caan ah Pathian caah Pathian min put in na ṭuanmi vialte hi a rawk kho ding thil an si ti lo. Bible kan relmi ah Pathian hmai Khrih hmai ah vancung khua kan kai hna la le bia kan ceih la. A kan ceih dingmi cu Bawi pa nang hell va tla ṭhan ding ka si ti la lo. Vawlei cungah ka ṭuanmi caah khan biaceihnak khi kan vai ah kan si ve hna lai. Cuka i ai tel dingmi cu Pathian min in kan hmanmi, Pathian min in kan tuahmi cu pawl vialte kha ceih ding ai tel lai. Cucu dawhawh zungzal thlarau ca si ca khan Jesuh nih pakhatnak chia ko u law tuah hmasa ko u. Nan paw ca cu hnu ah chia ko u. Pithlung hmanh khi rawl lo ka chiah ṭung hna lo. Zu te le va te rawl lo ka chiah ṭung hna lo ti kha si. Cucaah cun tuchun caan ah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hi rian Pathian na ṭuanmi kha zeidah fak tuk na ṭuan zeidah nem tuk na ṭuan i fiang tuah hna sih. Tuchun caan ah a rawk khomi hi vawlei a ṭim dih lai rawk dih lai. Ma cu ca caan tawite kan nun chung i kan ṭuanmi pakhatnak kan chiah sual ahcun khate tu kha hnu deuh a thawn ṭhan hna usih law zungzal dong ti lomi thlarau caah Jesuh hmai kan chuah te dingmi Pathian rian tu hi pakhatnak in pahranak tiangah chiah ding kha langhter ka van duhmi cu a si. Korin kuat hnih ngan panga hleinga kan hmuhmi cu mi vialte caah a ti hi aw a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti lo in a ti hi hi amah ruang i thihnak ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga ca a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Kan nunnak a chan hi aw kan ca tem ve mi pa kan ca tuar ve mi pa ca nun ding in daw timmi kan rak si hi kan i fiang dak maw? Nihin ni ah kanmah paw ca lawngah kanmah ca lawngah kanmah inn ca lawngah kanmah lo ca lawngah kan ṭuan sual ahcun Jesuh ti ning a rak si lo. Jesuh nih kan fialmi cu na ca dawh ki in ve aw ki in man cu ka ca na ṭuan ve lai aw ti ding ah khan Bawipa nih thlahmi kan rak si. Pathian nih hin ka rian hi ṭuan bak ve u ṭuan bak ve u tiah Bible ah an kan chimh. Matthai a ngan 26 cun 27 zawn kha Matthai ngan 26 a ngan 27 zawn kha va rel dih hmanh u. Bawipa nih bia an halnak lawng te sakha ka rian na ṭuan ve maw na ṭuan ve cang maw tiah biahalnak lawng te sakha pathum in biahalnak kan chim hmanh lai. Pakhatnak a timi cu nang ca ka lu na hloh a ti hi aw nangmah ca ka lu ka hloh kei ca zeidah na hloh ve? Jesuh bak nih nangmah nu ca keimah pa ca ka lu kan hloh piak hi Kalvari tlang ah kan hloh piak hi keimah ca deh zeidah na hloh ve a kan hal. Jesuh nangmah ca hong ka that hna seh ka hngawng ka cik hna seh ti lawng khi lu hloh si lo. Kan hngawng cik lo bu tein Jesuh ca lu hloh khawh a si. Jesuh ca lu hloh kan timi cu a ca hrangah caan pek kha rak si. Kha nan ṭhut pa te khan van tuak tuah u. Nikhat ah nazi 24 um ko hi a awl cam nakin 24 um le nangmah paw ca zan na ṭuan Jesuh ca zan na ṭuan nan man tuak khawh colh dih la nan tuak khawh colh dih la. Nazi 24 chung hna hi amah Jesuh ca i minute 2 na kan ṭuan cu ningzak ngai sala hi minute 5 lawng kan ṭuan sual cu ningzak ngai kan sala hi. Jesuh bak nih dawhaw nangmah ca ka lu ka hlo hi aw kan thi piak aw kan kham hi aw keimah ca zeidah na hloh ve ti si hi. Caan kan pekmi hi Jesuh ca Pathian ca Khrihfabu ca nuhmei ngakṭah ca tiah caan kan pekmi mi ca ro kan ulmi thla kan cammi Bible kan relmi thawngṭha kan chimmi khi vialte. vialte khi Jesuh ca caan kan pek ve i kan lu kan hloh khi si. Culawng maw si rih hlah e. An pek cia lila mi chaw le va zong hi zeitluk dah na pek ve? Harsa caah, nuhmei caah, ngakṭah caah, thongtla caah, puicim caah zetdah na pek ve? Bawipa nih an hauh ve bak khi, a hauh ve bak khi u le nau hna. Asilo te ngaihchiami dawng tukum ah 61 kan nei cang hna. Ngaihchiami hna dawng sinah teh Pathian min put tein Jesuh min put tein voi dah caan a pek ve. I tuak tuah hna si. Nangmah ca ka lu ka hlo yo, ka ca na hlo ve ti Bawipa nih halmi kan si. Pahnihnak pahnihnak ah kan hauh mi cu nang ca a tam ka huah a ti hi. Jesuh nih hin nangmah nu keimah pa khamhnak ca ding tam tuk a rak huah, tam tuk a rak huah. Zeidah ka ca na in a kan have bak hi. Ningzah vialte huah dih. Bianek nek ti vialte huah dih. Cu Pathian fa na si ve lo maw an ti le khe zei kan ti lai an thiam khawh cu ralkap an sat an sat a in mi a tuar mi a tam tuk. Nang nih teh cu Jesuh ca cun zeidah na in ve? Pathian caah Jesuh caah na rawl va dah a ṭam? Na ti va dah a hal ve? Ti lo in rawl lo dah na um na um ve? A ca cu na tem ve na tuar ve? Na neihchiah na chawva nih a ca na tuar ve maw na tem ve maw? Jesuh nih tam tuk kan fuahpiak khawh. Keimah ca nih in mi zeidah a si ve? Nihin ni a halmi kan si. Pathumnak, nangmah ca laksawng ṭha kan pek a ti aw. Ka ca zeidah na put a ti ve bak hi. Jesuh nih laksawng ṭha timi hi khamhnak a rak si. Khamhnak hi laksawng in a lak tem pekmi kan si. Nangmah le keimah hell ram ai ciah ko dingmi minung kha dawh laksawng a lak kan pek i zumhnak kan van co ve tikah luatnak a hmumi ah dirhmun a kan ser cu. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu laksawng nganpi kan pek hna ee ti keimah ka ca na put ve tiah kan hal. Jesuh kan ram ah put ding hi tam leng luang ko hmanh selaw Jesuh nih a uar bikmi a ka ram putmi cu cu thisen in tan komi nih tannak a thei lo i va chimmi va phuan i zumtu ah ser i a ka ram ah va put kha Bawipa nih uar bik cu si. Hauhmi kan si. A si teh zumlotu thlarau minung za thlarau dah Bawipa sinah na put ve ka put ve. A biapi tuk kho bi tuk kho. Bawipa nih kan hauh ve hi aw. Nangmah pi lawng khamnak co hi midang put lo kha duh ve lo. Rian kan cawh ve mi si, leiba kan cawh ve mi si. Thlarau tlau kan timi hna hi thawngchimnak lawng sanai sai lo cu. Thlacamnak minung tampi thlen khawh an si. Neihchiah chaw le va missionary tuan khawh a si. Zeitluk dah Pathian sinah mi thlarau he le tla ding minung zet dah na phakpi hna, ka phakpi hna. Cucu Bawipa nih ai hauh ve mi cu si. Unau i tuak tuah hna si, i tuak tuah hna si, i tuak tuah hna si. Atu ka chimmi vialte kha Pathian hmai kan dir te tikah kan i chim te ding kha a si lai. Rau na ṭuanmi ka ṭuanmi ka paw ca kan ṭuanmi kha cunglei chim ding ti a si la lo. Kanmah paw ca si kanmah ril ca si. Halmi ai tel la lo. Halmi cun ka ca zeidah na put zeidah na tuah ti kha ai tel te ding an si. Cu ka chimmi chungah cun zeitluk dah nai tel ve cang, kai tel ve cang, nanmah tein check tuah hna usih. Zeicahdah nihin ni tiang Pathian rian kan ṭuan peng? Dikon upa kan ṭuan peng, mino upa kan ṭuan peng, si upa kan ṭuan peng, zeicaah? Mah ca ruang cun pei si fam cu. Kan zum zong a tling lai, kan zum lo zong a tling lai, kan zum zong bia kan ceih lai, kan zum lo zong an kan ceih lai. Pathian bia si. Cucaah cun pei kan ṭuan fam cu. Na hrin ṭhan ka in nihin ni in na caan a dongh ni tiang Pathian ca na ṭuanmi vialte kha ai chinchiah dih a hrelh lo. Nangmah keimah nih cun kan ṭuan cia hmanh hi philh philh hmanh usih law hngal ti hmanh hlah usih law Bawipa nih na hrin ṭhan ka in atu in na thih ni tiang a ca na temmi dikon upa na ṭuanmi isi upa na ṭuanmi cu vialte cu ai chinchiah dih ai chinchiah dih. Pathian hmai ah kan dir tak. taktak lai. Kanmah kong cio ka chim sak ko lai. Nang na dir tikah teh zei kong dah nai chim ve lai, kai chim ve lai. Ka mitthlam ah ka suai le a si bak te la ti ka ruahmi cu Pathian hmai ah kan dir la le kanmah le kong cio kha report pek sal le chim sala le mikhi ni ah khin kan dang dih te hna la. Pathian nih a ṭuanmi cio cio kan dang dih te lai. Pastor ṭuanmi cio kan dang dih lai. Deacon upa ṭuanmi cio nan dang dih te lai. Issue pa ṭuanmi cio nan dang dih te lai. Pakhatnak mission rian a ṭuanmi le ṭuan lomi i dan bak sala khi ni ah cun. Cun mi ca rawl ulmi le ul lomi kan dang bak la a fiang ko. Sifang ngakṭah caah kut a sammi le samsam lomi kan dang bak te lai. Khrih ca rian a ṭuantu ṭuan lotu kan dang bak te lai. Jesuh a temtuarnak ai hrawmmi le ai hrawm lomi kan dang bak te lai. Khi ni ah mi vialte a rian ṭuan cio cio kan dang te lai. A fiang komi cu. Matete cun kanmah kong khi chim cio te la cu. Cu a dih hnu ah a van ra ṭhan dingmi cu laksawng hmuh na hmuh lo kong ah rak ra ṭhan hoi lai. Laksawng hmuh tak na si maw, hmuh lo tak na si maw timi kha a van ra ṭhan lai. Khi ko ah khin mi hmai ka khap te hna la lo zapi zaran cu mu. Laksawng kong ceih hrim ah khin cun mit aa ngom lomi kan tam te la. A fiang tuk caw. Keimah nih ka ṭuanmi nan ṭuanmi cio kha kanmah hmuh han te dawh mei bak in ṭhiat sala ti ko kha aw. Kan hmuh han te ah mei kan duah piak la le a kang sual le bang ahcun kan kan au ngam te la lo. A kangmi paohpaoh kha laksawng hmu lo ding in sala ti kha. Van duah mei na ṭhet i a kangmi lawnglawng nih khan a kang lomi lawnglawng nih khan laksawng an hmu lai ee a ti cu. Khoika dah kan hmuh? Korin kuat khat a ngan pathum 12 zawn ah fiang te langhter kha. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca khan a chiah cang i a ti. Hram dang zeihmanh chiah ding um lo ee ti. Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah hin aw kanmah a thluak ṭuan khawh si cu. A hrampi Pathian lawnglawng a si. A hram amah lawng um. Pathian hram ah bunh ciami a cung in na kai lo sual le nangmah la dai bunhmi kha rel te la lo. Re kan si te la lo. A tang a hung mi cu cu hram cung i a ti caw hi saknak thilri caah cun a ti cu. Saknak thilri caah cun a cheu nih sui maw ngun maw lungvar maw an hman lai. A cheu nih thing maw di maw capawl maw an hman lai a ti. Pathian rian ṭuan cio cio hram kan thlakmi kha ai dang dih hoi lai. Khrihfabu kip kal dang dih hoi lai. A cheu nih macu hramthlaknak caah a thilri ah kan hmanmi ah hin crusade tuahnak te hna kan hmanmi tampi um lai. Thlarau tlau te hna kan hmanmi tampi um lai. Missionary ca tiah Khrih cungah kan chiahmi thil tampi um lai. A cheu Khrihfabu ve, ve zong nih cun kha pawl ve ka hmang ve lo in system pi hna ka pakhat chiahmi an um ve ko lai. Asiloah phunghram e bylaw e ti bantuk e zulhphung e ti bantuk le asiloah leadership kha pakhatnak a chiami hram a thlami kan um ve ko lai. A phun kan tuah ning kha ai dang cio lai. Cu vialte cu duhpiak kan si lai, khanghpiak kan si lai. Cu i a kang lomi lawnglawng kha laksawng hmu ding si te lai. Laksawng hmu hi ol ding si lo unau hna. Cucaah cun ka hin hi laksawng hmu ding kong le a kang ding kong mi hi keimah ruahnak chung ka palh tuk sual la ka ti le atu lio kan Laimi ah cawnnak zong a zan timi thlarau zong a zan timi minung pahnih bak ka hal hna. A kangmi dah kang lai, kang lomi dah kang la lo tiah ka hal hna. An ka lehmi cu an ralring bak ve. Pathian bia cu kan hngalh thlu lo caah an ti. Korin khuami ca kuatmi hna si ruangah hin Korin khuami bia ka kan chim la le mu cu kan ruah khawhmi cing si ve ko la. Kan hngal thlu ti si lo ti an ti. Cu nih an timi cu a kang dingmi thing le capawl le hnahchawl kha a kang dingmi si lai a ti. A si ahcun cu thing le capawl cu teh zeidah a si ne tiah ka hal hna le an timi cu Pathian rian a ṭuan ko nain a ti. Cawhpolh in ṭuan hmangmi kha thing a si a ti. An, an, an leh ve ning ah mu. Cawhpolh timi cu Pathian rian kan ṭuan ko bupa zongah tangka hna then sipuai hna tuah pah ti bantuk mu. A phun phun in taksa thil kan ti ko la cu kha pawl a kemhmi kha capawl a si tiah an leh. Cun vei ah a rian thiang kan ṭuan ko nain a ti. Min larnak men ah mi nih an ka ti hna seh ti duhnak men ah dikon kum hra ka ṭuan ti chimnak men ah isipa kum 20 ka ṭuan tinak men larnak fangfang le mah min ṭhannak men men a ṭuanmi khi capawl a kang ding si ve la ti kha an ti. Cun Pathian he kan ṭuan tik zongah mi nih hnek chommi, fial chommi, mah lungtho lo pi simi a phung man tuk tein a min men in ai thlaih i a rian ṭuanmi hi a rian ṭuanmi kan si ve ko nain a ti. Capawl thing lung a si lai. Cucu a kang dih lai an ti. A si a teh a kang lo ding teh zei si la sui le ngun a kang lo ding teh zei si la te ka halmi hna cu an lehmi cun thin an leh zumtu a si lai thlarau mi le fa si la ti khi si. A Pathian a rian a ṭuannak ah zei hmun te ṭuannak paoh zongah deacon a si zongah pangpar remtu a si ko zongah a rian thiang a te ah khan an ti fel tein fai tein thinlung tak tein Khrihfabu dawtnak thinlung tak tein a cawl a cangmi lenglang ah mi nan hmuh hna lo zongah chungnun a neimi chungnun in Pathian a ṭuanmi mi nih hmuhpiak lomi mi nih larsaunak in hmuhpiak ṭung lo i chungnun tein dawtnak tak he rian a ṭuanmi kha a kang kho lomi si lai an ti. U le nau hna hi hna an chim ning khin va si taktak salo teh nangmah keimah te ni tiang ah Pathian he kan ṭuan ve nak ah na ṭuan ve nak ah a kang ding maw na si maw kang lo ding dah kan si laksawng hmu ding maw kan si laksawng hmu lo ding dah kan si cu zong cu pipi ngaimi cu si i check tuah hna si i tuak tuah hna si Khrih hmai ah kan dir teng teng lai a bia let lo ca Khrih hmai ah zei bia dah kan chim te lai vawlei lawng hi hmu ti hna hlah sih Khrih hmai kan dir tikah hin kut ro in ka ro in kan dir sual nak hnga lo u le nau hna atu tein Khrih rian zungzal dong ti lo dingmi thlarau rian hi pakhatnak chia hna usih law ṭuan khawh zuam ko hna sih. Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngṭha a kan chimpiaktu cungah lunglawmhnak tampi ngei ti kha van chim ka duh. Cun tuzan lei ah a donghnak kan phan cang. Caan a hmangtu vialte na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh fawn. Cun tuni a rak chuakmi vialte zong hmaizarh ah hi bantuk tein rak chuak ṭhan ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Biakinn thiang a phan khomi hi kan simi hi a sunglawi tuk Pathian thluachuah a si. Hmailei zongah kan dam caan paoh rak chuak dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Tu cu hla number 46 kan sang hna lai i senior pastor thluachuah piaknak in kan caan kan donghter te hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal lungrenak in a ka kan na ruahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a. Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in live in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen.